ойуу бичик аһуора эҥин кэрэ көстүүтэ, үөрдэ турдун күннэтэ хас биирдиигитин үтүө сардан күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэрии саха телевизорыгар бэйэтин үлэтин саҕалыыр быһа эпииргэ барыгытын уруйдуубут, айхаллыыбыт бу үүммүт олунньу 12 күнүгэр неделя күнэ бүгүн хэрэдэн хэрдэҕит сэргэхтик аастын уонна саҕаланнын диэн хас биирдии көрөөччүбүтүгэр этэбит уонна ыҥырабыт. Бүгүн күн доҕоттор бу олунньу 12 күнүгэр оҕус бастакы мыһа тостон ыарыыланар тымныы түһэр. Онтон олунньу хүрбэ төрдүс күнүгэр иккис муоһа тостор, онон дьэ тымныы аадьуо мүлүрүйэр. Онон дьэ бүгүн оҕуспут бастакы муоһа тостор, онон халлааммыт туруга хайдаҕый улуустарынан уонна Сахабыт сирин киин куоратыгар аны халга эһиэхэ кэпсиибит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска температура сүрбэ 9.36, күнүһүн сүрбэ 2, үрбэ 7 кыраадыс тымныы. Илин эҥэр 37 төрдүн 1, сарсыарда 6 чааска күнүһүн сүрбэ 6, 34. Соҕуруу улуустарга сүрбэ 7, 32, күнүһүн 13, 19. Бүлүү бөлөх улуустарга сүрбэ, сүрбэ 3, күнүһүн 17, сүрбэ 2. Өлүөнэ алын тардыытынан сүрбэ аҕыс 31, күнүһүн сүрбэ 6, сүрбэ аҕыс. Арҕаа улуустарга 17, сүрбэ 9, күнүһүн 15, сүрбэ 4. Халыман дигир улуустарга сүрбэ 1, 34, күнүһүн 18, сүрбэ 9. Дьааҥыга сүрбэ 9 төрдүн 1, күнүһүн сүрбэ 4, 35 кыраадыс тымныы. Хотугулуу арҕаа улуустарга сүрбэ 6, сүрбэ 9, күнүһүн сүрбэ 7, сүрбэ аҕыс кыраадыс тымныы буолара сабаҕаланар. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 37 кыраадыс тымныы этэ, салгын баттааһына 759 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу арҕааттан секундаҕа 1 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн киин куоракка сүрбэ 4, сүрбэ 7 кыраадыс тымныы буолара сабаҕаланар. Ити курдук халлааммыт туруга, онон тымныыбыт билигин даҕаны баар, халыҥнык таҥнан доруобуйатын харыстаан диэн этэбит. Билигин Саха сирин информационнай биэрии сарсыардааҥҥы таһаарыытын болҕойуҥ. Эфиргэ сардаҥ өнөр көрөҕүт студия Александра Черноградская үлэлиибин үтүө сарданы. 2025 сылга тутуу эйгэтигэр хаһааҥҥытааҕар да элбэх халыыба саҥардыахтара. Ол курдук барыта 400-тэн тахса гос-тонна быраабыла хомуурун дөкүмүөннэригэр уларыйыылар киириэхтэрэ. Билигин тутуу эйгэтигэр барыта 2 тыһыынча кэриҥэ дөкүмүөн баар, ол аата баар дөкүмүөннэр биэс гыммыт бииригэр уларыйыы киириэ. Маны тэҥэ көҕөрдүү саҥа матырыйаал уонна оҥоһук дөкүмүөннэрин саҥаттан оҥоруохтара, сороҕун саҥардан биэриэхтэрэ. Саха сиригэр өссө икки гибриднэй энергокомплекс тутуллара былааннанар. Бу туһунан энергетика хайысхатыгар Арассыыйа судаарыстыбаннай хамыыһыйатын мунньаҕар Ил Дархан иһитиннэрдэ. Билигин Саха сиригэр 12 бэйэтэ үлэлиир комплекс баар. Аҥардас 2024 сыл иһигэр энергокомплекс көмөтүнэн 1605 тонна дизель оттук кэмчилэммит. Билигин өссө 61 энергосервис эбийиэги саҥардары былаанныыллар. 2025 сылга Кэбээйи Сангаарыгар, Өймөкөөн Куйдуһунугар икки комплекс үлэҕэ киириэ. Тохсунньуйга Саха сирин олохтоохторо түөкүттэргэ биэһэнчэ мөлүйүөн солкуобайы ыыппыттар. Ол курдук сыл саҕаланыаҕыттан полиция үлэһиттэрэ тэйиччиттэн түөкүннээһин 164 түбэлтэтин уонна баан каартатыттан 64 харчыны устууну бэлиэтээбиттэр. Холобур, бу күннэргэ Алдан оройуонугар эр киһи балтараа мөлүйүөн суумалаах кредит ылаһатаабыт. Банк үлэһиттэрэ тута өйдөөн полиция үлэһиттэрин ыҥырбыттар. Түкүттэрэ кэпсэтэ сылдьыбыт эбит уонна кинилэр эппиттэринэн ити сорудахтарын толорон балтараа миллион сумманы ыла сатаабыт эбит. Ол курдук кини полиция отделыгар тиийэн биирдэ икки час икки чаастааҕы кэпсэтии кэнниттэн биирдэ өйдөөбүт бу түөкүннэттэргэ албыннаттара сылдьабын диэн билбэт нүөмэрдэргититтэн эрийэн кэллэхтэринэ ылбат буолуҥ кэпсэппэт буолуҥ бэйэҕит смс нөҥүө кэлбит кодтары эбэтэр банк картатын нүөмэрдэрин бэйэҕит Ити паспортнай даннардаргытын игин билбэт дьоҥҥут төрөтөн биэримэн. Чурапчы улууһугар үөрэх эйгэтин үлэһиттэригэр олунньутааҕы сүбэ мунньах бастакы күнэ Чурапчытааҕы спорт уонна физкультура институтугар буолла. Манна үс секциянан оҕону нэһилиэнньэни маассабай спорка, физкультурнай хамсааһыҥҥа угуйууга үлэ барда. Мунньахха нэһилиэк баһылыктара, үөрэх тэрилтэлэрин салайааччылара, физическэй культура үлэһиттэрэ барыта 165 киһи кытынна. Оҕо, нэһилиэнньэ чөл, доруобай, чэгиэн туруктаах, эт-хаан өттүнэн сайдыылаах буоларын ситиһэр үлэ торумун быһаарыстылар. Маны тэҥэ секцияларга сырдатар, үөрэтэр ис хоһоонноох докладтары институт преподавателлара, научнай үлэһиттэрэ сырдаттылар. Биһи аһылыкпытыттан, саамай биһи доруобуйабыт тутулуктаах. Тугу аһыырбытыттан, күннэтэ тугу иһиирбититтэн, онтука доруобуйабыт тутулуктаах. Күннэтэ биһиги сүүсчэкэ элемент ылыахтаахпыт, белки, жиры, углеводы, минералы, онно все фитонутриенты. Без араас дьүһүн оҕуруот аһа уонна фрукты уонна ягоды баар буолуохтаах. Бу чааска тахсыахтаах онуммут итинник, аныгы эфирга көрсүөххэ диэри. Күн оҕотор биһиги аҕыс эпииргэ үлэлиибит. WhatsApp нүөмэрбит үлэлиир аҕыс 94 279 сүрбэккэ 62 нүөмэргэ бэйэҕит илдьиттэргитин, хонуннаргытын, тетиконнаргытын ыытыаххытын сөп биһиги кэллэхтэринэ эпиир устата ааҕыахпыт. Ото дьэ саҥа төрөөбүт кыһыл оҕо этин-сиинин хайдах хайыннарабыт бу туһунан кэлэр материалга көрүөххэйиҥ. Кыһыл оҕо этин-сиинин ситэри, буһарыы-хатарыы төрөөбүт күнүттэн саҕаланар. Онтон массажка оҕону үс ыйыттан саҕалаан сырытыннарар ирдэнэр эбит. Илбийии оҕо доруобуйатын чэбдигирдэр, этин-сиинин, өйүн-санаатын сайыннарар күүстээх. Оҕо массажа аан бастаан атаҕыттан тилэҕиттэн саҕаланар. Маннык оҕо тилэҕэ кып-кыра буолааччы. Ол иһин олох биир тарбахпытынан даҕаны маннык Сыдьахпытын сөп. Маннык оҥоробут, онтон восьмерка оҥоробут. Маннык семерка диэн, маннык сэттис цифраны уруһуйдуубут. Бу сүһүөх өттүн үчүгэйдик маннык хамылан замковай тугунан тутабыт. Тоҕо диэн оҕобут хамсыы тарди Сенара тикирук. Вот, онтон дьэ үөһэтигэр барабыт. Уонна атаҕын эмиэ аллараттан үөһээ барабыт барыта. Туох баар хамсаныыбыт маннык буолуохтаах. Снизу вверх диэн бараттан үөһээ барабыт. Массаж туһата үгүс. Олорго манныктары бэлиэтиэхпитин сөп. Хаан эргиэрин тупсарар, былчыҥ күүрүүтүн суох гынар, сөпкө тыынарга, хамсанарга эмсэнэргэ көмөлөһөр. Кыһыл оҕо былчыҥнара күүрэ сылдьар, ол эбэтэр тонустаах буолаллар. Бу маны төрөппүт бэйэтин күүһүнэн эбэтэр анал идэлээхтэр көмөлөрүнэн суох гынарга дьулуһуохтаах. Тоҕо диэтэххэ, эт-сиин чэбдик туругуттан оҕо сайдыыта, өй-санаата, бэл диэтэр, саҥата кытта быһаччы ситимнээх буолар. Ону таһынан кырачааннарга үс ыйдарыттан илиилэрин-атахтарын илбийэр тоҕоостоох. Бу мантан сиэттэрэн оҕо этэ-сиинэ кытаатар, ытыһы илиитин тарбахтарын массажтаатахха оҕо кыра моториката сайдар. Алта ыйыттан оҕону этин барытын илбийэр наадалаах, сыылларыгар, атаҕыгар туран хаамарыгар туһалаах буолар. Үксүтүн массажка биһиэхэ үс ыйыттан кэлэллэр. Тоҕо диэн сөпкө оҕо сайдар туһатыгар үс ыйга, алта ыйыгар уонна тоҕус ыйыгар диэн баар рекомендациялыыллар. Тоҕо диэн үс ыйыгар оҕо эргийиэхтээх, алта ыйыгар сыыллыахтаах, тоҕус ыйыгар уже атаҕыгар туруохтаах. Күндү төрөппүттэр, кырачааннарбыт чөл туруктаах эттэрэ-сииннэрэ, сайдыылаах өйдөрө-санаалара биһигиттэн тутулуктааҕын умнуо суоххайыҥ. Оҕо чэгиэн-чэргил буолуута төрөппүт дьоло. Айина Егорова, Камила Михайлова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Тускутугар туһанан күндү көрөөччүлэрбит, онтон билигин эһиги итэрилдьиттэргитигэр киирэбит. Күнүтүк ханыыр, ытыктыыр убайбыт, Саха Республикатын биир тарбахха баттанар бэтэрээн халайааччытын Слепцов Будимир Дмитриевич олунньу 12 күнүгэр тоҕуһан сааһын томточчу туолар күнүнэн үөрэн-көтөн, долгуйан туран ис сүрэхпититтэн титик синньикэ эҕэрдэлиибит. Ыарыы ыалласпатын, Тумуу өтөл тумуннун, олоххо үөрэ-көтө уһуннук-уһуннук олор диэн алҕаатахпыт буоллуҥ. Абыйтан дьонноруҥ Томскайдар, Чировтар, Никаноровтар, Рязанскайдар, уонна Слепцовтар, итиннэ Ребровтар истиҥник сүрэхтэртэн эҕэрдэлилэр. Маладьыс! Будимир Дмитриевич көрөргө курдук олох үрдээч үйдүк хаалыктаах хамынан сөбүлээн дьарыктанар эбит уонна кыһыҥҥы тымныы киэһэни аахсыбакка эмиэ этин-сиинин чэбдигирдэн хаамар. Ону биһиги сөбүлүүбүт, инник дьону хайҕыыбыт. Ото Россияҕа Аҕа дойдуну көмүскээччилэр, Саха сиригэр Ийэ дойдуну көмүскээччилэр Муома оройуонугар дойдуга бэриниилээх буолуу уонна кыайыы сыла чэрчилэринэн Хоболоох орто оскуолатыгар спорду, чөл олоҕу пропагандалыыр сыаллаах төрөөбүт дойдуга бэриниилээх буоларга хоруктаах уһуйаан иитиллээччилэрин итиэннэ оскуола үөрэнээччилэрин, төрөппүттэр кыттыылаах Көгүлүнү охторууга, Дарска, Булдьаннан ытыыга күрэх ааста. Хаастарынан арахсан кыайыылаахтар таҕыстылар, аҕалар, ийэлэр кыттан күрэҕи өссө киэргэттилэр уонна ытырхаттылар. Көрөгү курдук астык. Онон биһиги эһиэхэ маннык курдук хонуннары кэпсиэхпит. Хоту күнү доҕоттор сахалыы сериаллар ырыаларынан кэнсиэр буолаары турар. Аны олох отур кэминэн дьэ туох кэнсиэрэ кимнээх кытталлары, ханна буолары, хаһан буолары, ону барытын биһиги чопчулуохпут. Быйыл сахалыы сериал сулууспатын 5 сыла буолар. Аны тэһиги бу сериаллары хас киһи ахсын биһиги ханаалбытыгар үөрэ көтөҕөт, дьиэ кэргэнинэн түмсэн олорон, ол туһунан бүгүн биһиги сиһилии кэпсиэхпит. Иннибитигэр өссө ханнык сериаллар күүтэллэрий уонна буолаары турар тэрээһин тустарынан. Спортивные якутяне спартакиада эмиэ дьон сэргэ эҥээритин ылар. Манна оҕолор кыттаннар спортка үгүс ситиһиилэнэллэр. Быйылгы туох уларыйыылар бааллары уонна кимнээх кытталларый, хас оҕо ол туһунан бүгүҥҥү биэриибитигэр биһи хайанааны кэпсиэхпит. Итиэннэ оҕо төлөбүрдэригэр уларыйыылар тустарынан мин докумуоннарым киинтэн кэлэн кэпсиэхтэрэ. Биир кэлим пособиены хайдах ылабытый, кимнээх ылалларый, ол туһунан барытын сиһилии кэпсиэхпит. Юрист сүбэтэ Тихон Армидонтов кэлэн эмиэ бүгүн биһиги биэриибитигэр ыалдьыттыаҕа. Сир учаастагын былдьыахтарын сөп дуо? Билигин онтон холобура Уһук Илиҥҥи гектар игин диэн программалар үлэлииллэр. Бу туһунан сиһилиэн бүгүн-чымпыгын эһиэхэ анаан ыстаан биэриэхпит. Уонна күн оһуохайа бырайыак Саха телевизорыгар буола турар. Ол туһунан бүгүн биһиги эмиэ эһиэхэ анаан кэпсиэхпит. Биһиэхэ бырайыак ааптара уонна бөлөх уһуйааччыта биһиги уһуйааччытын көрсүөхпүт бүгүҥҥү студиябытыгар. Онон биллэн турар биир идэлээхпит сүрдээх интэриэһинэй материаллары эһиэхэ бэлэмнээтилэр уонна эһиги ыытар илдьиттэргитин үөрэ-көтө биһиги ааҕан тиэрдиэхпит. Онтон илдьиттэр кылгастык билигин илдьиттэргэ тохтуохпут олох аҕыйах кэминэн. Сахалыы сериал ырыалара Олунньу сүрбэ биирис күнүгэр киэһэ сэттэ чаастан сериал көрөөччүлэригэр анаан истиҥ ырыалардаах бэлэх оҥоробут. Бу эрэ киэһэ биир эрэ күн сериал артыыстарын кытта илэ көрсүөххүт, ылбаҕай ырыаҕа уйдарыаххыт, долгутуулаах түгэннэри саныаххыт. Олунньу сүрбэ биирис күнүгэр Сэргэлээх уоттара култуура киинигэр күүтэбит. Билеттэри сахаконцерт.ру сайтан эбэтэр киин киинэ тыйаатырын, Суорун Омоллоон аатынан опера уонна балет тыйаатырын уонна Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан Доҕордоһуу дьиэтин кассаларыттан атыылаһыҥ. Илдьит баар эдьиийбитин Слепцова Татьяна Пантелеймоновнаны 75 сааһын туолбутунан титик синньиккэ эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт бары түүнү кэрэни, эҕэрдэни кытта Уулаах Аантан убайыҥ Петр, саҥаһын Валентина уонна чугас аймахтарын эйигин бу үүммүт күҥҥэ эҕэрдэлииллэр. Өстүгүрүтүө сырдан күнү көрөөччүлэрбит хас биирдии тэрээһин, суолталаах түгэн аныгы олох сиэринэн куйар тимигэр хардатыллар эбэтэр өр сылларга маннык үйэтитэр гына хаартыскаҕа эбэтэр видеоматериалга үйэтитэллэр. Ону тэҥэ дизайн үлэтэ ыкса ситимнэһэ сылдьар. Халгы кэлэр матырыйаалга бу эйгэҕэ дьарыгырар Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуоннарын идэлээх союһун медиа-киинигэр хаартыскаҕа түһэрэр, видеоҕа устар, дизайн оҥорор оҕолор үлэлэрин туһунан билсиҥ. Ардыгар буолбаппын бэйэбин Бу түүнүн күлүбүт барытыттан күрүбүт Бүппэтин биһи үөрүүбүт истиҥ сыны көрдүүр Бу курдук тэтимнээх, көрөргө кэрэхсэбиллээх тэттик видеоматериаллары оҥорон ХИФУ устудьуоннарын идэлээх сойууһун медиакиинэ университет ыытар тэрээһиннэрин сырдатан, чаҕылхай, кэрэ түгэннэри үйэтитэр. Уопсайа кииҥҥэ медиа эйгэтигэр бүөһүн алта устудьуон дьарыктанар. Бу ахсаантан аҕыһа видео оҥорор. Олортон биирдэстэрэ үһүс курс устудьуона Айтал Брызгалов. Видео устааһына олоҕум быстыспат аргыһа диэн санаатын үллэстэр. Устарбар мероприятиены барытын устабын. Онно мероприятие үс чаас булаан үс чааһы барытын устабын. Көрөммүн ханнара быдан элбэҕи быдан интэриэһинэй кадрдары монтажтыырбар буллаҕына ыарахантан тутулуктаах. Кылгас видеоны таҥааһыҥҥа биир чаас ирдэнэр, оттон уһун хас да күннээх үлэни үөскэтиэн сөп. Хас биирдии айар киһи бэйэтэ туспа көрүүлээх, буочардаах. Медиа киин активистарын дьоҕурдарын чочуйан мэлдьи араас үөрэхтэри ыыталлар. ХИФУ устудьуоннарын идэлээх сойууһа киини ирдэнэр тэрилинэн хаарыскаҕа түһэрэр видеостар аппараттарынан, көмпүүтэрдэринэн хааччыйан оҕолор тугу баҕаралларын айаллар. Историческай факультет иккис кууруһун устудьуона Семен Егоров үөрэҕиттэн иллэҥ кэмин барытын кэриэтэ манна атаарар, сөбүлүүрүнэн хаарыскаҕа түһэрэринэн дьарыктанар. Обязанностьтан биһи то в основном туох репортажное фотографирование, туох атын активистары иин уһулабыт, мероприятияларын, хайдах дьалларын, он сразу обработкалаан баран ВК-ҕа таһаарабыт. Семен үлэлээбитин кэннэ хаартысканан афиша, плакат оҥоруллар буоллаҕына, дьыалаҕа дизайнер ылсар. Медиаинтенсив диэн биһиэхэ тэрээһин ааспыта ноябрьга. Уонна мин то биһиги бу дизайнердар, медиацентр Кокос ФУ дизайнердара бу афишаны гыммыппыт уонна то бу уонна Figma диэн приложение барытын гыммыппыт. Үчүгэй диэн онлайн-сервис буолан то барыта түргэнник уонна ханнык баар устройствоттан бу үлэлиэххэ. Бастаан идеяны айаллар, онон идеяны компоновкалаан через вот эти хаартыска нөҥүө көрдөрөн афишайын оҥоруохтаахпын. Киһи үчүгүйдүк өйдөөтүн уонна идеяны бэйэтигэр ылыннын гына. Медиа кииҥҥэ билиигин, көрүүгүн, тугу сатыыргын атыттары кытта мэлдьи үллэстэн иһиэхтээххин диэн санаалаах үлэлииллэр. Саҥа кэлбит ыччаты үөрэтэн сөптөөх суолга салайаллар, контент оҥорорго сайдыан баҕалаах университет устудьуоннарыгар медиа киинин аана өрүү аһаҕас. Николай Федоров, Андрей Лазарев, Катерина Азарова, Саҥа күн, Дьокуускай. Эдэр дьон үлэлии-хамныы сылдьарын, айа-тута сылдьарын көрөр астык. Онон үлэлээн-хамнаан уонна бу олох кэрэтин сомсун диэн этиэхпитин баҕарабыт. Онтон хассын ийэ тылбыт күнэ манан иһиттэрэн бу кэлэн иһэр биһиги бэлиэ үтүө күммүтүнэн истиҥник эҕэрдэлиибит. Ата хахабыт тылын өрө тутааччылар, хаха буолалларынан киэн туттааччылар киэҥ түһүлгэлэрэ, оройуоннааҕы баай талым саха тылын хаҥарааччыларга куолуһуттар күрэхтэрэ аман өс, өтөрүнэн буолбатах тэрээһин аан бастаан маанылаах Маалыкайга ыытыллынна, Бордоҥ нэһилиэгэр бэрт сэргэхтик ааста. Ол туһунан көрүөххэ. Сахабыт тылын өрө тутааччылар, саха буолалларынан киэҥ туттааччылар киэҥ түһүлгэлэрэ, оройуоннааҕы баай-талым саха тылынан саҥарааччыларга куолуһуттар күрэхтэрэ аман өс өтөрүнэн буолбатах тэрээһин маанылаах Маалыкайга Бордоҥ нэһилиэгэр бэрт сэргэхтик ааста. Оскуола оҕолоро, ыччат уонна улахан дьон диэн бөлөҕүнэн ыытылынна. Дьүүллүүр сүбэҕэ үлэлээтилэр Ньурба оройуонун култуураҕа департаменыттан айар үлэҕэ эппиэттээх идэлээҕэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин культуратын туйгуна, Ньурба оройуонун оһуокайдьыттарын түмсүүлэрин салайааччыта Дора Илларионовна Бурнашова, Сайдам тыл, Сайдыс, ийэлэр түмсүүлэрин иилээччитэ, салайааччыта Татьяна Егоровна Александрова, саха тылын сайдыытыгар санаатын бары ууран үлэлэһэр киһибит. Аман өс күрэҕин сүүрбэ төрдүс төгүлүн көҕүлээччи Бигэ Өрөкүй Бааһынай уола. Маалыкайдааҕы орто оскуола саха тылын учуутала, иитэр үлэҕэ дириэктэри солбуйааччы Григорьева Анастасия Ивановна, Маалыкайдааҕы түмэл сэбиэдиссэйэ Егорова Наталья Васильевна үлэлээтилэр. Улууспут биэс нэһилиэгиттэн 22 кыттааччы этэн-тыынан кииристилэр. Төрүччүлэрин үөрэтэн 15 көлүөнэҕэ тиийэ билбит, сурукка тиспит кыттааччылар бааллара сөхтөрөр. Илин эҥээртэн Тааттаттан тардыылаах сахалыы өбүгэ ааттаах Чохчоннооноп диэн кыттааччы тыл үөрэҕэ суох эрээри культура анал үөрэхтээхтэри кытта тэҥҥэ кэриэтэ кииристэ. Баҕар, улуу убайбыт Өксөкүлээх сыдьаана буоларыттан буолуо. Аҕам саастаахтар оҕону иитиигэ-үөрэтиигэ тус санааларын, сүбэлэрин тириэртилэр. Тыаҕа олохсуйарга, сүөһүнү-аһы иитэргэ уонна айылҕалыын элбэхтэ алтыһан чөл, чэгиэн буоларга сүбэлээтилэр. Маны таһынан төгүрүк остуол санаа атастаһыыта ыытылынна. Тэрээһин ойдоруулаах оһуокайынан түмүктэннэ. Хайа да омук төрөөбүт тылын билэр, таптыыр, сыаналыыр кэнчээри ыччаттаах буоллаҕына тыыннаах буолар, салгыы сайдар, барҕарар кыахтанар. Николай Владимирович Евдокимов Бэс ыйын 11 күнүгэр 2024 сыллаахха анал байыаннай дьайыыга хорсун уонна дьоруойдуу быһыытын иһин Николай Владимирович Евдокимовка Арассыыйа Федерациятын Дьоруойун наҕараадата туттарыллыбыта. Николай Евдокимов 1992 сыллаахха атырдьах ыйын 23 күнүгэр Красноярскай кыраайга күн сирин көрбүтэ. Орто оскуола тоҕус кылааһын бүтэрэн баран, Ачыннааҕы орто үөрэх кыһатыгар газоэлектросварщик идэтигэр туттарсан киирэр. Үөрэҕин бүтэрэн баран, Саха сиригэр «Алроса» хампаанньаҕа үлэлии кэлэр. 2022 сыл балаҕан ыйыттан анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕа. хорсун бэргэн ытааччы буоларын туоһутунан хорсунун иһин мэтээлинэн наҕараадаламмыта. Спортивный якутяне спартакиада туһунан бу түһэ сырда кэпсэтэбит. Биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ Юный якутяне республикатааҕы тирэх киин директорын бастакы холбуйааччы Александр Брызгалов. Үтүө сырдынан Александр Романович. Дьэ, быйылгы спартакиада күрэхтэһиилэрэ хайыы үйэ хаҕаланнылар дии. Хаһыс түһүмэхтээҕи уонна билигин дьэ хайдаҕый спартакиадабыт хаамыыта? Үтүө сырдынан бу хаҕаламмыт 2003 сыллаахтан Биһи республика Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев быһаччы хорудаҕынан саҕаламмыт спортивные якутяне диэн ааттаммыт спартакиада быйыл үһүс төгүлүн ыытыллаары турар. Маннаттан сүрүн тэрийээччилэр Саха Республикатын үөрэххэ уонна наука министерствота, физкультура уонна министерствота буолаллар. Спартакиада үс түһүмэҕинэн ыытыллар. Бу спартакиада Бастакы түһүмэҕэ, ол эбэтэр оскуола иһинэн ыытыллар күрэхтэрэ ааспыт сыл алтынньы ыйыттан саҕаламмыттара. Уопсай 104 29 көрүҥҥэ ыытыллыаҕа спартакиада. Билигин номнуо үһүс түһүмэх, республикатааҕы түһүмэх аҕаланна. Түөрт көрүҥ аҕалаатылар уже. Самбо, доруобуйалара хааччахтаах оҕолор легкая атлетика, греко-римскай тустуу уонна биир көрүҥ ханнык этэ. Түөрт көрүҥ хаҕалаата. Бокса. Ох, аха. Бу ыйга эмиэ түөрт көрүҥ буолуоҕа. Манна уопсай 29 көрүҥ баар буоллаҕына, финальнай чааска 5 көрүҥ ытыллыа, аны бэс ыйыгар Дьокуускай куоракка. Манна боксаҕа, волейболга, көҥүл тустууга, чэпчэки атлетикаҕа уонна мас тардыһыытыгар күрэхтэһиэхтэрэ. Уонна онон бу 2-4, 2-25 сыллаах үөрэх дьылын спартакиада түмүктэниэҕэ. Билигин оттон күн бүгүн оскуолатааҕы түһүмэххэ 39 тыһыынча 39 аҥар тыһыынча оҕо кыттыыны ыла сылдьар. Тэҥниир бэйэбит буоллахха былырыын спартакиада түмүгүнэн уопсай республика үрдүнэн 400-тэн тахха оскуолаҕа 490-тан тахха оскуолаҕа 69 тыһыынчаттан тахса оҕо кыттыыны ылбыта. Элбэх массовай көрүҥнэр эбит буллаха волейболга уонна чэпчэки атлетика элбэх оҕо кыттар республика үрдүнэн. Маннаттан итикки көрүҥҥэ уонтан тахалы тыһыынча оҕо ылайах сыллата хабыллар. Манна оҕолор хаастара хайдаҕый? Баҕалаах да бэтэр олох били улахан оскуолаҕытын үөрэнээччилэрэ дуо? Улахан класстар диэн. Аха, үрдүкү класстар, орто да класстар бааллар. 2 тыһыынчаҕа сыл төрүөх уонна онтон эдэрдэр диэн. Онно хас биирдии көрүҥ бэйэтэ туспа спецификалаах буолан, онно көрүҥнэрэ эмиэ саастара эмиэ араастаһар. Хас сылын ытылларый бу спартакиада? Бэһис дии диэтин. 2023 сыллаахтан ытыллар, быйыл үһүс төгүлүн ытыллар. Үһүс төгүлүн ытыллар. Уһун 5 сыллаах тохтобул кэнниттэн өргүтүллүбүт спартакиада болар. Рекордары игин көрөр буллахха хайдаҕай былырыҥҥы жети үс сыл бүтэһик биирдиилээн иһин көрүҥнэргэ ылар буллахха. Биирдиилээн көрүҥнэргэ Саха Республикатын рекордара олохтоноллор ылаайы. Олура былырыын Буддьанан тыыга олохтоммута. Онон отон биирдиилээн көрүҥнэргэ химмир рекордтар бааллар. Быйыл даҕаны өссө бу спартакиада түмүгүнэн хаҥа рекордтары күүтэбит. Биллэн турар, итинник бу оҕолор ситиһиилэнэллэр буллаҕа дии. Ол кэнтэн дьаханнара кытталлар дуу халгыы Россиятааҕы буоллун, ханнык эрэ Бу спартакиада түмүгүнэн, холобура 2023 сыллаах уонна 24 сыллаах спартакиадалар түмүктэринэн биһиги бу ааспыт сылга ыытыллыбыт Азия оҕолоро норуоттар күрэхтэһиигэ сүүмэрдиир күрэх туох быһыытынан барбыта. Ити биирдилээн көрүҥнэринэн Азия оҕолоро киирбит көрүҥнэргэ. Оннуттан бу хас сыл аайыттан республика хамаандатын сүүмэрдиир туох буолар ба күрэхтэһии буолар. Билигин холобура бу сотору эмиэ Дальний Восток күрэхтэһиитэ бараары сылдьаллар. Бу спартакиада ити үһүс түмэҕэр ыытыллыбыт көрүҥнэр түмүктэринэн. Онуттан Дальний Восток, Россия күрэхтэһиилэригэр барыахтара, кыайыылаахтар. Манна булааны кытта холобура билигин төрөппүттэр көрө олороллор, онно мин оҕом манна кыттыан баҕарар булааны. Оскуола нөҥүө кинилэр хайыыллар буллаҕа дии. Ол оскуола теттин дебээлэри сүүмэрдииллэр. Ол кэнниттэн манна диэн дии. Бу программа киирбит 29 көрүҥ химмир барыта оскуолаларга ыытыллар кыаҕа суох. Тоҕо диэтэххэ арааһынай ити самбо, дзюдо, гонки дронов, Индия, холобура бассейн. Это бассейн буолбатар легкая атлетика. Холобура билигин кыра оскуолаларга эмиэ уһун дистанция сүүрэр ыарахан, ол иһин хим биир иннэ баар көрүҥнэр, холобура мас тардыһыы, хапсаҕай, ыстаныы көрүҥнэригэр, холобура игровой көрүҥнэргэ ыытыллар хим биир оскуола иһигэр ыытыллар буолаа дии. Ол онно дьэ кыайыылаахтар улуус күрэхтэһиитигэр бараллар. Оскуолаларын чиэһин көмүскүү. Ол онно улуустары кыайбыттар дьэ манна республикаҕа кэлэннэр улуустарын көмүскүүллэр. Иһин хас биирдии оҕо кыттарга нуччалыытаха шанс баар буолата. Күүстээх сүүмэрдээһини ааһаллар эбит дии. Үс түһүмэх икки түһүмэҕи ааһыахтарын наада республикаҕа кэлэллэр. Сөп. Астыктык аастын үрдүк таһымҥа уонна чулуу улуу спортсменнар бу спартакиадаттан үүнэн таҕыстынар диэн биһиги этэбит. Онно этиэхпит Влади, бу спартакиадаҕа кыттыбыт ити Иван Иванов сылдьар диэн холобур курдук. Махтал эйиэхэ ситиһиилээх күн буоллун. Махтал. Күн оҕотор спордун дьарыктанын, чөл олохтоох буолуҥ. Үтүө сарданан, сардаҥа хонуннары салгыыбын. Бүддьүөккэ үөрэнэр медиктарга судаарыстыбаннай эбэтэр чааһынай тэрилтэҕэ үөрэҕи бүтэрбиттэрин кэннэ булгуччу үлэлиири ирдиир буолуохтара. Үөрэҕи бүтэрэн баран хайаан да биир сыл иһигэр үлэ булары ирдиэхтэрэ, үрдүк үөрэҕи бүтэрбиттэр үс сыл, орто анал үөрэҕи бүтэрбиттэр икки сыл үлэлиэхтэрэ. Билигин Саха сиригэр медицина эйгэтигэр кадрдарынан хааччыллыы 78 бырыһыаҥҥа тэҥнэһэр, барыта 5444 быраас үлэлиир. Ордук арктическай оройуоннарга быраастар тиийбэттэрэ бэлиэтэнэр. Чуолаан Абый, Кэбээйи, Орто Халыма уонна Уус Маайа оройуоннарыгар маннык дьаһаныы бу боппуруоһу быһаарыа диэн этэллэр. Промышленнай эйгэҕэ билиини сомсор устудьуоннар, эдэр профессионаллар күрэххэ бэйэлэрин сатабылларын тургуталлар. Тэрээһиҥҥэ барыта биэс орто анал үөрэх кыһатыттан ыччат муһунна, кинилэр биэс компетенциянан киирсэллэр. Мантан биирдэстэрэ синтез уонна минераллары оҥоруу көрүҥ буолар, бэлиэтиир буоллахха тустаах компетенция быйыл бастакытын киирдэ. Эдэр профессионаллар күрэхтэһии үс күн устата ыытыллыа. Заданиебытыгар былана креативный час элемента киллэрэн биэрдибит. Ол эбэтэр үс күннээх күрэхтэһии буолар. Бастакы модульга оҕолор чертежунан үлэлээн бараннар, ол аты кинилэр чертежу сөпкө ааҕан, сөпкө суоттаан, металларын сөпкө барытын араас металл бэриллэр сөп. Кинилэр быланна бүгүн эр буолбакка бу үс күн серебронан үлэлиэхтэрэ. Ол онно бэриллэр пластина бэриллэр, проволока бэриллэр уонна трубкалар бэриллэллэр. Ленский столбы национальнай парката киирии билет сыанатын үрдэттэ. Кыһыҥҥы туристическай сезон кулун тутар маҥнайгы күнүгэр сабыллара күүтүллэр саҥа тарыып олунньуйтан саҕалаан киирдэ. Ол курдук Лабыдьа, Уус Буотама, Тукулаан, Кыһыл Элэһин сирдэргэ сылдьыы үс мөһөк солкуобай, онтон Лабыдьа оҥоһуллубут суолунан экскурсия сыаната түөрт мөһөк солкуобайга тэҥнэстэ. Маннык сыана чэпчэтиинэн туһаммат дьоҥҥо үлэлиир. Билигин пааркаҕа хайа уотун элбэттилэр, муус оҥоһуктары, сырылыыр, хаҥкылыыр сирдэри оҥордулар. Анатар буоллахха, ааспыт сылга Ленский столбы пааркатыгар 47 тыһыынчаттан тахса киһи сылдьыбыт. Аҕа дойдуну көмүскээччи күнүн иитинэн Владивосток куоракка бырааһынньыктааҕы кэнсиэрдэр буолан аастылар. Ол курдук Саха сирин ыалдьыттара үс байыаннай чааска Сергеевкаҕа уонна Уссурийскайга кытыннылар. Артыыстар 11 тылынан патриотическай араас ырыаны толордулар, хомуска оонньоотулар. Кэнсиэрдэргэ 300 кэриҥэ киһи сырытта, олор ортолоругар анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара эмиэ бааллар. Бырааһынньыктааҕы дьоро киэһэни оһуокай үҥкүүтүнэн түмүктээтилэр. Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан доҕордоһуу норуотун дьиэтин ыҥырыытынан «Сказочная Камчатка» диэн фестивальга кытта кэлэ таарыйа бу Сергеевка бөһүөлээх, Уссурийскай, онно Камчаткаҕа эмиэ байыаннай чаастарынан кэнсиэртии сылдьабыт. Бэйэбит олохтоох уолаттарбытын сүргэлэрин көтөҕөн, өйдөөн-өйөөн бу туох кэнсиэрдэри оҥоро сылдьабыт, кэрийтэлии сылдьабыт. Бу чааска тахсыахтаах онууммут итинник күҥҥүт стилээх буоллун. Биллэрин курдук, бу күннэргэ төрөөбүт тылбыт, сурукпут, бичикпит күнүгэр аналлаах үгүс тэрээһиннэр тиһигин быспакка ыытылла тураллар. Ол курдук олунньу онус күнүгэр ийэ тылбыт туруулаһар, ийэ тылбытын туруулаһар ытык киһибит Михаил Петрович Алексеев-Дапсы саҥа кинигэтин биһирэмэ буолан ааста. Бу тэрээһиҥҥэ биһиги устар бөлөхпүт сырытта. Михаил Петрович Алексеев дапса аатын билбэт саха суоҕа буолуо. Ийэ тылбыт чөл, кини барҕа баайа ыраас буоларын, саха тыла уһуга биллибэт уһун үйэлэнэрин туһугар туруулаһар, көҕүлүүр, иилиир-саҕалыыр ытык киһибит. Төрөөбүт тыл сурук-бичик күнүн көрсө Дапсы бар дьонугар дьоһун бэлэх оҥорон саҥа кинигэтин сүрэхтээтэ. Национальнай библиотека историческай саалатыгар үгүс дьон, биир идэлээхтэрэ, үөлэннээхтэрэ, ыччат дьон тоҕуоруһа моһуннулар. Дапсы бу бэйэтэ чэ маннык саха тылын туһугар улахан боотур курдук кииристэ. Дьиҥэ көрүҥэ маннык намчы, дьэ саха хаамай улахан үөрэхтээх, өйдөөх учуонай киһитэ гынан баран туох эрэ ылыста даҕаны олох иннин хоту барар. Ол онтон биһиэхэ холобур буолар диэн. Кини саха үөрэхтээх киһитэ бары саха тылын туһугар туруулаһыахтаахтар диэн улахан соругу туруорар биһиэхэ. Биһи баланан онтон ааспыт үйэҕэ интеллигенция кырата хайда эрэ саха тылыттан үөрэхтээхтэр ийэ тылбытыттан тэйиппит курдук буоллахтарына билигин төттөрүтүн үөрэхтээхтэр сахабыт тылын туһугар бу бар дьоммутун ыҥырыахтаахпыт, онтон бу суолга үктэннэриэхтээхпит диэн кини ыҥырар. Онон бу олоҕун тухары, баарын тухары бу курдук биһигини хараанныы, биһиэхэ холобур буола турар киһи дапсы. Махтал саха омгунаатыттан диэппитин баҕарабыт. Үгүс саха дьоно Михаил Петровиһы биһирэм тыл биэриинэн билэр. Кини бу сахалыы ыраастык, сөпкө саҥарыы үгэһин дьоҥҥо-сэргэҕэ сырдатар, көҕүлүүр, тарҕатар биэриини үйэ чиэппэрин устата ыытан кэлбитэ. Ийэ тылбыт инникитин туһугар туруулаһар, дьону-сэргэни түмэр, иилиир-саҕалыыр үгүс хамсааһыннар, уопсастыбаннай түмсүүлэр тэриллиилэригэр уонна таһаарыылаахтык үлэлииллэригэр Михаил Петрович Алексеев-Дапсы сүҥкэн оруоллаах. Биһиги ийэ тыл диэн түмсүүгэ баарбыт. Егор Петрович Жирков халайар биһигини. Ити барыта норуот туһугар, төрөөбүт тыл туһугар, ыччат туһугар буоллаҕа дии. Уонна туох туһугар буолуоҕай? Биир-биэс хаччыта оҕото ти дьоммут итинник үлэлээн-хамсаан олороллор. Суруйааччылар эмиэ оннук гыналлар. Элбэх түмсүү баар биһиэхэ. Уопсастыбаннай түмсүү тылга даҕаны, итэҕэлгэ даҕаны ити барыта уопсастыба хамсааһына күүһэ буоллаҕа дии. Били сахалыы эттэххинэ норуот күүһэ. Норуот күүһэ Улахан дьоммут, күүстээх өйдөөх ханалаах дьоммут маннык холобура бу Дапсы үһүс улахан кинигэтэ. Итигирдик кэлэ турдахта Хомус Уйбаан ыыта олорор. Хомус Уйбаан бэйэтэ эмиэ түһүмэх-түһүмэх наһаа үчүгэй улахан үлэлэри таһааттаата. Ааҕарга наһаа үчүгэй. Уонна олох киһи өйө-санаата сааһыланар. Букатын хонно тураҥҥын били охсуһууга киириэх санаан кэлэр. Тыл билимин кандидата, Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын үтүөлээх үлэһитэ Михаил Петрович Алексеев Дапсы күн бүгүн да төрөөбүт тыл хараанныыр күүстээх үлэҕэ суолдьут сулус, баараҕай баҕана буолан хас биирдиибитин үрдүккэ сирдиир дьаныардаах үлэ инникигэ дьулуур үтүө холобура. Алексей Борисов, Александр Жуков, Саҥа күн, Дьокуускай. Оҕо төлөбүрдэригэр уларыйыылар туһунан бүгүн биһиги кэпсэтэбит. Мин докумуоннарым киин клиеннэри кытта үлэҕэ специалиһа Туяра Андреева ыалдьыттыыр. Туяра Егоровна үтүө сырынан. Здравствуйте. Дьэ, пособие туһунан баһаалыста билиһиннэр. Бу оҕо төлөбүрдэригэр уларыйыылар тустарынан биир кэлим төлөнөр пособие. Кимнээх хапсалларый? Единый пособие 12 неделя иннинэ беременнэй уонна нолуттан 17 сааһыгар дылы оҕолордоох дьоҥҥо ананар. Россия социальный фонда аныыр условиятын тутустахха. Оҕо уонна төрөппүт пропискалаах буолуохтаах постоянный, уонна гражданин России. Ыал баайын-дуолун учуоттаан көрөллөр. Дохода суох бастабыллаах причиналаах буолуохтаах. Уонна ыал орто дохода прожиточный минимумтан кыра. Буолуохтаах да? Прожиточный минимум диэн ол это туох буллаа диэн хыллааҕы. Билиҥҥи уларыйыынан ыал сыллааҥҥы дохода түөрт муроттан кыра буолуохтаах. Ол эбэтэр 19 тыһыынча сэттэмээх алтыон. Уонна дохода суох убаастабыллаах причиналаах буолуохтаах. Кыра буоллаҕына ача хапсабын диэ аҕуһан ити тоҕустан Түөрт мурот бар буолуохтаах сыллааҥҥы доходкар, но прожиточный минимумтан кыра. Сөп. Ото дьэ туох уларыйыылар баалларый бу төлөнөргө? Хаамай сүрүнү тугу бэлиэтиэнтэй? Бу сылга автоматическая. Туох аныыллар саҥа төрөөбүт оҕоҕо. Ыал эрдэ улахан оҕолору ылаһыччар түгэннэригэр саҥа төрөөбүт оҕоҕо орган бэйэтэ көрөн аныыр 10 күн иһигэр. Эрээри бу уларыйыы саҥа төрөөбүт бастакы оҕоҕо тарҕаммат. Тоҕо? Онто бастакы оҕо заявление кэлэн хоруйуохтарын наада. Эрдэ улахан оҕолоругар ыла сылдьар буоллахтарына, саҥа төрөөбүт оҕоҕо кэлиҥҥи саҥа төрөөбүт оҕо бэйэтэ социальный фонд бэйэтэ көрөн аныыр. Заявлениени ханна биэрэбиний? Заявлениени мои документы биэрэххэ сөп кэлэҥҥит. Онно онлайн госуслуги. Ол аты дьэ пособие хапсарга дохуот кээмэйэ төһө булуктааҕый? Аҕуһан? 9 тыһыынча 76. Буоллаҕына мин хапсыахпын сөп. Онно убаастабыллаах причиналаах буолуохтааххын. Дохуот суоҕар МРОТтан улахан буолуохтаах. Уважительный причина диэн дии. Студеннар уважительный причина киирсэр хүрбэ үс саһын тула илик студеннар. Үлэтэ хуохучокко турааччы. Армия сулуспалааһын. Уонна кыра оҕону уонна аҕуһантан тахса саастаах киһини көрүү. Төһө булары пособие кэмэ? Биоһон 75, онно 100% кэмэйинэн көрөн аныыллар. Ол аата? Прожиточный минимумтан 100% 75 или биоһон. 100% хас болары ол аата? 29, 22 тыһыынча курдук. Ити ыйаайы? Ыйдаңы. Аха. Сөп. Онтон дьэ пособие туһунан сиили ханна билсиэхтэрин сөбүй көрөөччүлэрбит? Сайт mfcsаха.ру көрүөххүтүн сөп. Госуслуги уонна телефоннарга эрийэҥҥит. Колл-центрга эрийэххэ сөп 8 800 100 ровно 22 16 или социальный фоҥҥа напрямую эрийэн 8 800 100 ровно 2001. Эйиэхэ махтал, Туяра Егоровна, кэлэн сиһилии кэпсээбиккэр уонна бүгүннэн туһанааччылар билэллэр да хайан олохтоохтор иһин туһаналлар. Туһаналлар. Кэлэн ыйыталаһаллар, туттараллар. Улууска эмиэ биллэн турар бу мин докумуоннарым кииҥҥэ тиийиэхтэрин наада буоллаҕа дии эбэтэр олохтоох дьаһалта. Махтал. Улуу олоҥхоһут Тимофей Васильевич Захаров Чээбий дойдутугар Эмис нэһилиэгэр 1923 сыллаахха маҥнайгы оскуола арыллыытын ситиспитэ. Сыл хонук ааһар, онтон дьэ үгүс үтүө ыччаты иитэн-үөрэтэн таһаарбыт оскуола үлэтэ күөстүү оргуйар. Күн бүгүн күннүк уурастыра паатын сүгэр Эмис орто оскуолатыгар 84 оҕо үөрэнэр. Оскуолаҕа Дайа Барашкова ыал Владимир Михайлович Новиков күннүк уурастыырап аатын сүгэр Эмис орто оскуолата иитии-үөрэтии үлэтигэр туһуламмыт кэрэхсэнэр, эбии дьарыктары тиһигин быспакка ыытар. Оскуола өссө тоҕуһуна сыллар саҕаланыыта уол оҕо кэскилбит, эр киһи эрэлбит диэн программаны ылынан, күн бүгүнүгэр диэри үтүө үгэскэ кубулутан кэлбит. Биһиги оскуолабытыгар уруккаттан бу отучча сылы быһа 40 сылы чугаһатар систиэмэлээх үлэ барда. Онно бу оҕолор төрүт үгэскэ иитиллэн үөрэнэллэрэ улааталларыттан бу онно хаам хэптээх уол эбиттин оччотооҕу педколлектив ылыммыт соругун баччааҥҥа диэри биһи коллектив биһи төрөппүт уонна нэһилиэнньэ өйөөһүнүнэн бу үлэ салгыы баран иһэр. Ону таһынан биһиги бу Николай Васильевич Уваров биһиги оччотооҕу кэм Үрүҥ Уолан диэн предмет учуутала билигин кини бочуоттаах ньылаҥҥа олорор. Кини бу тоҕун сыллар ортолоро уолаттарынан атынан айаны төрүттээн Күрэххэ таһааттаан оҕолору айылҕаҕа сыһыаран, акка сыһыаран, сылгыны көрүүгэ-истиигэ уонна тыаҕа сылдьыыга тыыннаах хаалар оскуолатын ыытан саҕалаабыта. Ол күн баччааҥҥы диэри билин тэриллэн биһи оҕолорбут эмиэ ол программаны салҕыы бу эт киһирэлбит, уолуга кэскилбит диэн программан хыллата оҕолорбут атынан айанныыллар. Оттон кини туһата диэн, бу айан туһата диэн Бу биир күннээх, биир чаастаах айан буолбатах. Биһиги манна каникулы таба түһэн туһанаммыт биэстии, түөртүү, биэстии, алталыы хонуктаах айаннарына сылдьабыт. Манна акка олорон илистии, тоҥуу, хатыы олус астыналлар. Атын нэһилиэктэринэн сылдьабыт, кэрийэбит уонна биһи айаммыт үксүтэ оттон суолу-ииһэ суох ирдэринэн, тыанан, быһалыы иһирдэринэн, үрэхтэринэн өбүгэлэрбит суолларынан айанныы сатыыбыт. Оскуола билигин 84 үөрэнээччилээх. Оҕолор интэриэстэрэ киэҥ. Үөрэҕи таһынан эт-сиин өттүнэн сайдарга туһуламмыт дьарыктарга, итиэннэ айар дьоҕурдарын арыйар куруһуоктарга сөбүлээн сылдьаллар. Ырыа баар, оҕолор элбэх спордунан хайыллар. Арааһынай тустуу, многоборье баар, волейбол баар, сүүрүү уонна ырыа баар, уруһуй игин. Учууталбыт технология учуутала онно дополнительно ким баҕалаах баҕалаах оҕоҕо туох хайыыр. Ол бу тигээһин иҥ хайыыллар. Уонна оҕолор ону хайааннар бэйэлэрэ атыылыыллар бэйэлэригэр хачча оҥостоллор оннук. Ата мин бэйэм сүүрүнэн дьарыктанар этим уонна мин отон национальный многоборьенан дьарыктанабын. Онно республика республика кытааччым сүүрүүгэ призербун оҕолорго. Отон сүүрүүгэ бу оскуола дьарыктанар этим. Бу холобура ол коридорга диэхэ. Улахан саалаҕыт суох Улахан саалбыт ова. Көрдөргө дьарыктанан кирэҥин призер буолан Аны кырдык. Отон оскуолабыт отон киэҥ буоларыгар сылаас, холобура отон киэҥ оскуолаҕа киэҥ залга оҕо хайдар булаҕай. Холобура спорт өттүгэр үчүгдүк да үөрэнэр холобура кини томмот булаҕай холобура үөрэнэ олорон оннук аппликация бадатым. Оскуола 1973 сыллаах тутуу буолар. Турбута номнуо биэһин сыл буолла. Инньэ гынан кэм-кэрдии сокуонунан сахсайан, эмэҕирэн, эргэрэн иһэр. Сүүрбэччэ сыллааҕыта кылаата уларыйан капитальнай өрөмүөн ыытыллыбыт. Кыһамньылаах салайааччы итиэннэ оскуола үлэһиттэрин күүстэринэн күн бүгүнүгэр диэри кэккэ өрөмүөннэри ааһан кэллэ. Эргэ батарея сылыппат, бу мас рамкалаах түннүк кырыаран эмиэ оттон барыта бэйэҕит көрөн тураҕыт уонна муоста дьигиһийэн хамныы турар. Оҕолор бу маннык отун усулуобуйаҕа ону ол диэбэккэ кыһамньылаахтык үөрэнэ, онтон иитээччилэр, учууталлар үлэлии-хамныы сырыттахтара. Аты бу кини билигин түннүктэрэ иҥнэрэ баран, истиэнэлэрэ иҥнэрэ бараннар уонна кыһыҥҥы өттүтүгэр халаас таһаарыыта күүскэ баа тахсар. Ону таһынан оттук системата эмиэ оччотооҕу кэм самотек били система, отопление системата онтугата эргэрэн билигин холобура ремонт барар түгэнигэр олус элбэх расходу сүгүөн наада. Той эргин хас биирдии турбата биэһинчэ сылынан түтүр оҥоһуллубут турбата эмэҕирэн били киһи кыайан билигин туппат, эрийбэт, инньэ гынан хылытыы өттүтүгэр ыытар үлэбит уустуктардаах. Ону ааһан ити маарын устубуккут элбэх ветканы ремонт оҥороммут, хас да ветка оҥорбуппут, промывка оҥорбутугар тойтергин биир ветканан промывка оҥорорго сорох батарея хатаан хылытыллыбакка хаалар этэ. Онтон ити веткаларынан араатылаан билин күһүҥҥү өттүтүгэр промывка ыытар буолан арыый даҕаны хылыйан, онтон били коридорбут уонча градус буолар, кабинеттарбыт 15-20 градус оттон халлаан буолар тымныытыгар оҕолор онноох биһи истээх станнаах онноох оттон бу бүгүн эмиэ оннук туруктаах сылдьабыт халлаан билин сөтүөрдүнчэ градус буолла дии бу холобура истиэнэлэрбит маннык эмэҕирэннэр бүтэннэр бу холобура бу мас маһынан суох буолан һуллан Маннык бэмэҕинэн бистиэнэлэрбит суллан эрэллэр. Барыта маннык эмэх туох туруктаах тураллар. Онон биһи хаамай баҕа санаабыт диэн бу оскуола биэһин сыл устата маннык турар кыахтаах буоллаҕына биһи баҕа санаабыт диэн үйэлэргэ турар таас тутуу биһи кэнчээри ыччаппытыгар таас тутуу туруонтан ис сүрэхпититтэн баҕарабыт. Үгүс үтүө дьон үүнэн-үөскээн тахсыбыт түөлбэтигэр, Эмис нэһилиэгэр сырдык, сылаас, саҥа үөрэх-билии кыһата, таас оскуола кэнэҕэски кэлэр ыччат кэскилин түстэһэ дьэндэйиэ диэн эрэнэбит. Дая Барашкова, Арсен Степанов, Саҥа күн, Амма, Эмис. Дьолтааһын ким көрдүүр булуоҕа хайаан да Көрдөрөн кэм кэрдии табылла барыта Дьолтааһа чаҕылхай күлүмэ сандархай Угуйар ааттыгын булбукка Сахалыы сериал ырыалара олунньу 21 күнүгэр Сэргэлээх уоттара култуура киинигэр күүтэбит. Сахалыы сериал ырыаларынан кэнсиэр буолаары турар ол туһунан кэпсэтэбит. Бүгүн биһиэхэ сериал улууспатын халайааччыта уонна продюсера Марфа Пермякова, Евгений Давыдова ыалдьыттар. Түһэ сардан. Түһэ сарда. Быйыл сериал улууспатын 5 сыла дии. Хас сериал таҕыстай уопсайа уонна дьэ кимнээх үлэлииллэри хамаандаҕа туһунан кэпсиир буоллахха. Биһиги оттон бу быйылгы дьылга биэс сылбытын бэлиэтээри сылдьабыт, то бэлиэтиибит диэххэ. Сыл биһиэхэ оттон айар дьылынан ааҕыллар дии, күһүҥҥэттэн хаҕаланар, уонна хайым бүтэр, ол иһин биһиэхэ бу быйылгы дьылбыт юбилейдаах сыл диэн. 5 сыл диэн эттэххэ оттон маннык кыра курдук эрээри эмиэ даҕаны иһин балайда кэм ааспыт эбит. Бу сыл тухары биһиги ааҕан көрбүппүт 25 сериал оҥорон таһаардыбыт уонна икки уус-уран киинэни оҥорон таһаардыбыт. Хамаандабыт олус чөкө. Биһиги сулууспабытыгар 15 үлэһиттээхпит. Онтон съемкаҕа маннык сериал устуутугар сылдьар киһи биэс эрэ киһи сылдьар. Режиссер, оператор, продюсер дии. Линейный продюсер уонна звукооператор сылдьыһар. Ардыгар былаана били биир киинэни чэ үс-түөрт сыл игин били уһуллар буоллахтарына, биэс сылга сүрбэттэн тахса сериалы ааһан өссө хүрбэ биэс диэтигити уонна икки киинэ диэн олох улахан күүстээх үлэ барбыт диэн хайгыахха уонна бэлиэтиэххэ наада. Махтал аахатон биһиги көрөөччүлэрбит сериалы олус сөбүлүүллэр, кэтэһэллэр. Уонна уопсайынан бу сериалы устуу тиһигин быспакка 2 уҥаһытта алтан тахсар. Сериал ахсаанын биһиги ити кэмтэн ааҕабыт. Аан бастаан бу Евгениялаах Марина Платоновалыын ааспыт ааспат амтана диэн сериалы 2017 сыллаахха устан саҕалыыллар. Итиннинэ ыаллыылар баар этэ. Ол тоҕуһуну сылларга Лидия Михайловна Васильева устубут сериала. Ол кэнниттэн өр баҕайы сериал уһуллубатах буоллаҕа дии. 17 сылтан дьэ хас сыл ахсын тиһигин быспакка биһиги сериалы көрдөрө олоробут. Таһара олоробут. Анан дьэ сахалыы сериал ырыалара диэн кэнсиэр буолаары турар. Бу сериалга ылланар ырыалар дьон сэргэ эҥээритин ылар хит буолаллар дии судургутук эттэххэ уонна сериалы хайдах эрэ иһитэрин-хоторон биэрэр. Маныаха дьэ автордары уонна ырыаһыттары кытта хайдах үлэлиигитий? Дьэ оннук оттон бу ырыа сериалы эн эппитин курдук байдар, киэргэтэр дии дьон хайдах эрэ ыйы быһа били бу ырыаны истэн тэҥҥэ аллаһар буолан хаалар. Геройдарын кытта тэҥҥэ били бу ырыаны үчүгэйдик өйдүүр буолаллар, сюжеты, сериал сюжетын эмиэ ылыналларыгар көмөлөһөр дии саныыбыт. Ааптардары кытта үлэлиир худургу буолбатах, били эн бу ырыата ай диэн биэрэн кэбиспэккин, син биир бу ырыа айааччыга тиэрдиэххин наада, кини ону бу ис хоһоонун хайдах булуохтааҕын өйдүөн наада. Билигин биһиги номнуо үлэлэһэр дьонноохпут. Холобур, бу ырыа тылларын куруук Нохтохоон эбэтэр бу Елизавета Эдуардовна Егорова биэхэ уһуруйан биэрэллэр. Кинилэр били тылга олус улахан болҕомтону уураллар, ис хоһоонугар хас биирдии тылга. Ону бу туох туһунан буоларын, маннык дьон оонньуур, маннык көстөр, маннык кэм ойууланар диэн эттэххэ, баһаардахха кинилэр үчүгэйдик түргэнник өйдүүллэр. Көрдөрбөккө этэҕэ көннөрү. Ото хорох онтон буллаҕына били мелодиятын иһин хуруйтарар дьоммутун Сороҕор били сөпкө гыналлар, көрдөхпүтүнэ өйдүүбүт диэн. Ол иһин үгүс киһини оттон үгүс ааптары ыҥыраммыт көрдөрөбүт. Серияны да көрдөрүөхпүтүн сөп, маннык геройдар бааллар диэн да көрдөрүөхпүтүн сөп. Ити уопсайынан бэйэтэ ураты процесс диэххэ нууччалыы сөп. Онуттан интэриэһинэй баай буолар уонна ырыабыт хуруллубутун кэнниттэн толорооччуну көрдүүбүт буоллаа дии. Хороҕор буллаҕына Хайаан да бу киниэхэ анааммыт биһи кинини ыллатыахпытын бу Уот Дьулустааҥҥа Виталий Очировы биһи ыллатыахтаахпыт диэммит эрдэ былааннаабыппыт. Ол иһин киниэхэ анаан ырыа суруйтарыахпытын баҕарбыппыт. Кини куолаһа бу ырыаны киэргэтиэ диэммит эрдэ былааннааммыт. Ол иһин гастролтан кэлэрин кэтэспиппит, ырыабыт айыллан баран күүтэн ыппыта. Онтон Виталий кэлэн үчүгэй баатык толорон билигин эмиэ дьон сэргэ ылынна дии саныыбыт. Анын дьэ бу саундтректарынан сериал ырыаларынан кэнсиэр буолаары турар дии олунньу хүрбэ биирис күнүгэр манна дьэ көрөөччүлэри туох күүтэрий көннөрү кэнсиэр буолбатах быһыылаах дии олох ити ураты артыыстары кытта көрсүһүү бар дуу Оннук аха ураты концерт. Биһиги бу сериаллары хас сыл аайы уһуллахпыт аайы элбээн иһэллэр, элбээн иһэллэр, ону бэйэтэ туспа интэриэһинэй проект, кэнсиэр оҥоруохпутун сөп эбит дии диэммит ини ханааппын хин ыраатта диэн хастаһыл буолла. Онтон билигин араската кэмэ кэллэ быһыылаах. Оннуттан сериал сулууспата тэриллибитэ биэс сылыгар түбэстэ. Оннуттан биһиги бу маннык кэнсиэр оҥороммут, көрөөччүлэрбитигэр бэлэхтээммит. Бу биэс сыл иһигэр үлэлээбит үлэбитин билэ түмүк курдук бэйэт промежуточнай түмүк курдук оҥоробут дии саныыбыт. Онуттан кыдьыктыы бу концерппыт уратыта диэн артыыстар ыллаабыт саундтректарын бу эрэ киэһэ бу эрэ күн истиэххэ сөп. Бар. Үгүс саундтректары. Артыыстар толорууларыгар. Аха. Холобур. Өркөн кэлэн ыллыаҕа, Ника ыллыаҕа, Эрчим, Эрхан, Санита Ай, Кирилл Матвеев, Айса, Айгылаан, Инна Донская, Даяна. Зонтрегы толорооччулары таһынан өссө бу сериалга үгүс элбэх артыыс уһуллар дии. Холобура, эһи билэҕит бу хотуртааҕыта буолан ааспыт хирурдарга Петр Кулаковскай хайдах курдук үчүгэй оонньообутай. Ити курдук били биһиэхэ оруолга уһуллубут артыыстар эмиэ бэйэлэрин репертуардарыттан кэлэн ыллыахтара. Дьоруйдар диэ. Аха, геройдар. Онно өссө? Онотон көрөөччүлэр кэлэн бараннар бу сериалга эрэ көрбүт артыыстарын илэ бэйэлэрин көрөхтөрүн сөп буллаа дии. Аха, аха геройдарын оннуттан хаартыскаҕа түһэн, кэпсэтэн, кинилэргэ бу маннык түгэни бэлэхтиибит, онно мүччү туппаттарыгар ыҥырабыт. Ато билигин буола турар уот Дьулустаан сериал ити угуйугун көрөн ааспытым сөп. Онно буллаана Ылдьаана кэлин диэн ыҥырар этэ. Кини баар буолар дуу? Кини баар буолуоҕа. Хайаан даҕаны Дьаананы Екатерина Семенова толорор, но Екатерина Семенованы кытта дьэ кэлэҥҥит фотосессиялыаххытын сөп. Үчүгэй. Маннык диэн туох, бу сериал баар хас биирдии киһи бэйэтигэр маннык чугастык ылынар уонна бу темаларын даҕаны көрдөххө араас барыта баар дии. Холобура быраастартан хаҕалаан буоллун, бу барыта баар, барытын хабаҕа түөкүттэр буолун туох буолун. Ини хайдах маннык теманы сырдатыахха наада диэн дуу эбэтэр биле алҕас маннык сценарий баар буолан онон устабыт диэн хайыгыт дуу? Темалар хайдах сыымайдыгыт? Сыымайдыгыт? Отон биһиги продюсердар билигин обществоҕа туох кыһалҕа баарын иһин биир ааҕа, көрө, билэ, истэ сылдьабыт. Ол иһин бу маннык тема сытыытык турар, бу маннык темаҕа хоруйдахха көрөөччүлэр интириэһиргээн ылыныахтара, көрүөхтэрэ диэммит иһин биир анализтыыбыт. Онуттан бастаан сценарийга хоруйуу били задание бэриллиэн иннинэ барыта те ырыҥаланан үлэ барар буллаа дии. Онуттан сценаристар заявка хоруйаллар, ону салалта заявкалартан көрөн талан ылар, онуттан үлэҕэ барар оннук. Билигин Уот Дьулустаан сериалы биһиги хас киһи күүтэн кэтэһэн көрөбүт, астына дуоһуйа. Онтон бу сезоҥҥа өссө сериал баар буолар дуу? Эбэтэр Хайаан да. Баар буолар да. О бу сезоҥҥа бу Уот Дьулустаан түмүктүүбүт аха. Биһиги буллаҕына аха бу сылга олта кэлэр сезоҥҥа биһи күһүҥҥэттэн сезоммут саҕаланар буолаа дии. Аны күһүҥҥээҥҥэ диэри Уот Дьулустаанынан бүтэн бараммыт, аны күһүн саҥа сериалы көрдөрүөхпүт. Биһиги бу сезоммутун тон сериал көстүүтүн кэтэм хаама күстээх үлэ биһиэхэ дьааҕаланар. Хаҥа сериал устуута, хайны быһа үлэ биһиги хаамай үлэлиир кэммит кылгас баҕайы сайыннаахпыт дии. Арай уһуна эбитэ буллар дии курдук. Оннуттан күстээх үлэбит иннибитигэр биһиэхэ. Билигин буллаҕына Хин биир үлэ бара турар былаа дии, холобур сценарийдары ааҕыы, көрүү дии. Оннуттан телеграм-канал бар дии, бу хахалы сериал. Бу манна хас серия ахсын ырытыы буолар дии көрөөччүлэри кыттанан уһурутун, телепөҥүтүн камератын арыйан бараҥыт даҕайын экраҥҥа чоҕуна киирэн кэлиэххит. Удата кастингнар институттарынан инне сиһилии суруллааччылар дии. Оннук онуттан биллэриини куоттарбат курдук онно киирэҥҥит сурутаҥҥыт хаҥана хонуну иттэн билиэххитин сөп. Уонна биһи көрөөччүлэрбит сүрдээх көхтөөхтөр. Онон түгэнинэн туһанан көрөөччүлэрбитигэр махталбытын биллэрэбит. Эрэллээх көрөөччүлэрдээхпит, сорохторун ааттарынан хадыры көрөн билэр буолан эрэбит. Наһаа үчүгэй. Махтал эһиэхэ өссө элбэх сериал тахса турдун диэн баҕарабыт. Онно олунньу сүрбэ биирис күнүгэр киэһэ эти чаасынан Геля утра култуура киинигэр сахалыы сериал ырыаларынан кэнсиэри көтүтүмэҥ билиэттэр сахаконцерт.ру сайтка атыланаллар. Тиэтэйиҥ! Үүммүт күн үтүөнү аҕаллын, үтүөнү түстээтин диэн баҕарыаххайыҥ сэмэйдик уонна эрэниэххэйиҥ бу күҥҥэ. Чахчы үрдүк таһымҥа аастын, санаа хоту барыта аһыллыннын, толкуйдаабыккыт туола турдун, таарыйбыккыт табыллан истин уонна илиҥ өттүгүттэр айыыккыт мэлдьи эһигини арылыы, арчылыы, араҥаччылыы сырыттын диэн баҕарабыт. Күн доҕоттор, олунньу 12 күнэ, нэдиэлэ күнэ сэрэдэ уонна бүгүн тымныы оҕуһун бастакы муоһа түһэр тостор. Онон дьэ тымныыбыт аа-дьуо уҕар ийэ турдаҕа, онтон олунньу хүрбэ төрдүс күнүгэр иккис муоһа, онтон кулун тутарга баһа. түһэр диэн биһиги билэбит, өбүгэлэрбит этэллэринэн, онон дьэ күүтэбит, кэтэһэбит, сааһы уруйдуубут. Бүгүҥҥү күҥҥэ халлааммыт туруга хайдаҕый? Ол ону эһиэхэ анаан кэпсиибит салгыы сиһилии. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска сүрбэ 9, 36, күнүһүн сүрбэ 2, сүрбэ 7, илин эҥэр 35 төрдүн 1, күнүһүн сүрбэ 6, 34, соҕуруу улуустарга сүрбэ 7, 32, күнүһүн сүрбэ 3, 19, Бүлүү бөлөх улуустарга сүрбэ, сүрбэ 3, күнүһүн 17, сүрбэ 2, Өлүөнэ алын тардыытынан сүрбэ 8, 31, күнүһүн сүрбэ 6, сүрбэ 8, Арҕаа улуустарга 17, сүрбэ 9, күнүһүн 15, сүрбэ 4, Халыма дигэр улуустарга сүрбэ 1, 34, күнүһүн 18, сүрбэ 9, Дьааҥыга сүрбэ 9, түрдүн 1, күнүһүн сүрбэ 4, 35, Хотугулар арҕаа улуустарга сүрбэ 6, сүрбэ 9, күнүһүн сүрбэ 7, сүрбэ 8 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 37 кыраадыс тымныы этэ, салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу арҕааттан секундаҕа 1 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн киин куоракка сүрбэ 4, сүрбэ 7 кыраадыс сылаас буолуо диэн Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайта суруйар. Халлааммыт туруга ити курдук, ону улам Ажу халламмыт сымныыр диэн биһиги бэлитиэхпитин сөп. Холобура, түрдүн кыраадыс буолбатах. Сүрбэ түт, онно хүрбэ хэттэ. Отут, ол ата сылаас арый диэн этиэхпитин наада болар. Эрэри, туманнаах бу үтүөһэссарда киин куоракка сирэхтээх буолуҥ уонна ыксааман ханна даҕаны диэн биһи эһиэхэ этэбит. Билигин Саха сирин информационнай биэрии сарсыардааҥы таһаарыытын болҕойуҥ. Эфиргэ хассардаан хоннор көрөҕүт студия Александра Черноградская үлэлиибин үтүө хассарданы. 2025 сылга тутуу эйгэтигэр хаһааҥҥытааҕар да элбэх халыыба саҥардыахтара. Ол курдук барыта 400-тан тахса гостуонна быраабыла хомуурун дөкүмүөннэригэр уларыйыылар киириэхтэрэ. Билигин тутуу эйгэтигэр барыта 2000 кэриҥэ дөкүмүөн баар, ол аата баар дөкүмүөннэр биэс гыммыт бииригэр уларыйыы киириэ. Маны тэҥэ көҕөрдүү саҥа матырыйаал уонна оҥоһук дөкүмүөннэрин саҥаттан оҥоруохтара, сороҕун саҥардан биэриэхтэрэ. Саха сиригэр өссө икки гибриднэй энергокомплекс тутуллара былааннанар. Бу туһунан энергетика хайысхатыгар Арассыыйа судаарыстыбаннай хамыыһыйатын мунньаҕар Ил Дархан иһитиннэрдэ. Билигин Саха сиригэр 12 бэйэтэ үлэлиир комплекс баар. Аҥардас 2024 сыл иһигэр энергокомплекс көмөтүнэн 1605 тонна дизель оттук кэмчилэммит. Билигин өссө 61 энергосервис эбийиэги саҥардары былаанныыллар. 2025 сылга Кэбээйи Сангаарыгар, Өймөкөөн Куйдуһунугар икки комплекс үлэҕэ киириэ. Тохсунньуйга Саха сирин олохтоохторо түөкүттэргэ биэһэнчэ мөлүйүөн солкуобайы ыыппыттар. Ол курдук сыл саҕаланыаҕыттан полиция үлэһиттэрэ тэйиччиттэн түөкүннээһин 164 түбэлтэтин уонна баан каартатыттан 64 харчыны устууну бэлиэтээбиттэр. Холобур, бу күннэргэ Алдан оройуонугар эр киһи балтараа мөлүйүөн суумалаах кредит ылаһатаабыт. Банк үлэһиттэрэ тута өйдөөн полиция үлэһиттэрин ыҥырбыттар. Түкүттэрэ кэпсэтэ сылдьыбыт эбит. Уонна кинилэр эппиттэринэн ити сорудахтарын толорон балтараа миллион сумманы ыла сатаабыт эбит. Ол курдук кини полиция отделыгар тиийэн биирдэ икки час икки чаастааҕы кэпсэтии кэнниттэн биирдэ өйдөөбүт. Бу түөкүннэттэргэ албыннаттара сылдьабын диэн. Билбэт нүөмэрдэргититтэн эрийэн кэллэхтэринэ ылбат буолуҥ, кэпсэппэт буолуҥ, бэйэҕит СМС нөҥүө кэлбит кодтары эбэтэр банк картатын нүөмэрдэрин бэйэҕит ити паспортнай даннардаргытын игин билбэт дьоҥҥутугар этэн биэримэн. Чурапчы улууһугар үөрэх эйгэтин үлэһиттэригэр олунньутааҕы сүбэ мунньах бастакы күнэ Чурапчытааҕы спорт уонна физкультура институтугар буолла. Манна үс секциянан оҕону нэһилиэнньэни маассабай спорка, физкультурнай хамсааһыҥҥа угуйууга үлэ барда. Мунньахха нэһилиэк баһылыктара, үөрэх тэрилтэлэрин салайааччылара, физическэй культура үлэһиттэрэ барыта 165 киһи кытынна. Оҕо нэһилиэнньэ чөл, доруобай, чэгиэн туруктаах, эт-хаан өттүнэн сайдыылаах буоларын ситиһэр үлэ торумун быһаарыстылар. Маны тэҥэ секцияларга сырдатар, үөрэтэр ис хоһоонноох докладтары институт преподавателлэрэ, научнай үлэһиттэрэ сырдаттылар. Биһи аһылыкпытыттан, саамай биһи доруобуйабыт тутулуктаах. Тугу аһыырбытыттан, күннэтэ тугу иһиирбититтэн, онтука доруобуйабыт тутулуктаах. Күннэтэ биһиги сүүсчэкэ элемент ылыахтаахпыт, белки, жиры, углеводы, минералы, онно все фитонутриенты. Биэс араас дьүһүн оҕуруот аһа уонна фрукты уонна ягоды баар буолуохтаах. Бу чааска тахсыахтаах хонуммут итинник, аныгы эфирга көрсүөххэ диэри. Дорооболорун тымныы иккис муоһа тостор диэн көрөөччүбүт көннөрөн миигин суруйар. Махтал эйиэхэ. Бүгүн чахчы тымныы оҕуһун бастакы муоһа тостор. Сахабыт тылын өрө тутааччылар, саха буолалларынан киэн туттааччылары, киэҥ түһүлгэлэрэ, оройуоннааҕы баай талым саха тылын хаҥарааччылара куолуһуттар дьэ аман өс диэн күрэххэ кытыннылар. Бу күрэх ханна буоллай, хаһан буоллай, ол туһунан сиһилии көрүөххэ. Сахабыт тылын өрө тутааччылар, саха буолалларынан киэҥ туттааччылар киэҥ түһүлгэлэрэ, оройуоннааҕы баай-талым саха тылынан саҥарааччыларга куолуһуттар күрэхтэрэ аман өс өтөрүнэн буолбатах тэрээһин маанылаах Маалыкайга, Бордоҥ нэһилиэгэр бэрт сэргэхтик ааста. Оскуола оҕолоро, ыччат уонна улахан дьон диэн бөлөҕүнэн ыытылынна. Дьүүллүүр сүбэҕэ үлэлээтилэр Ньурба оройуонун култуураҕа департаменыттан айар үлэҕэ эппиэттээх идэлээҕэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин культуратын туйгуна, Ньурба оройуонун оһуокайдьыттарын түмсүүлэрин салайааччыта Дора Илларионовна Бурнашова, Сайдам тыл, Сайдыс ийэлэр түмсүүлэрин иилээччитэ салайааччыта Татьяна Егоровна Александрова саха тылын сайдыытыгар санаатын бары ууран үлэлэһэр киһибит. Аман өс күрэҕин сүүрбэ төрдүс төгүлүн көҕүлээччи Бигэ Өрөкүй Бааһынай уола. Маалыкайдааҕы орто оскуола саха тылын учуутала, иитэр үлэҕэ дириэктэри солбуйааччы Григорьева Анастасия Ивановна, Маалыкайдааҕы түмэл сэбиэдиссэйэ Егорова Наталья Васильевна үлэлээтилэр. Улууспут биэс нэһилиэгиттэн 22 кыттааччы этэн-тыынан кииристилэр. Төрүччүлэрин үөрэтэн 15 көлүөнэҕэ тиийэ билбит, сурукка тиспит кыттааччылар бааллара сөхтөрөр. Илин эҥээртэн Тааттаттан тардыылаах сахалыы өбүгэ ааттаах Чохчоннооноп диэн кыттааччы Тыл үөрэҕэ суох эрээри, культура анал үөрэхтээхтэри кытта тэҥҥэ кэриэтэ кииристэ. Баҕар, улуу убайбыт Өксөкүлээх сыдьаана буоларыттан буолуо. Аҕам саастаахтар оҕону иитиигэ-үөрэтиигэ тус санааларын, сүбэлэрин тириэртилэр. Тыаҕа олохсуйарга, сүөһүнү-аһы иитэргэ уонна айылҕалыын элбэхтэ алтыһан чөл, чэгиэн буоларга сүбэлээтилэр. Маны таһынан төгүрүк остуол санаа атастаһыыта ыытылынна. Тэрээһин ойдоруулаах оһуокайынан түмүктэннэ. Хайа да омук төрөөбүт тылын билэр, таптыыр, сыаналыыр кэнчээри ыччаттаах буоллаҕына тыыннаах буолар, салгыы сайдар, барҕарар кыахтанар. Биһиги көрөөччүлэрбит үрдээх үрдүк бэйэлэрин санааларын тута хуруйаллар. Маныха быллаҕына саха халандаарын түһэрэн ыыталлар сеп. Иккис Оконооһойоп дьыл оҕуһун иккис муоһа тостор диэн бүгүн холобура олунньу олунньу 12 күнүгэр иккитэн чөрбө бес сыллаахха бар. Онуттан араастаһар хана тоҕо тоойдаххына бу аан куйаар хитимҥэ хоруйалларынан хорох хиргэ бастакы муоһа тостор дииллэр. Онтон буллаҕына дьыл оҕуһун иккис муоһа тостон диэн бу хаха халандаарынан дьинньигэр этиллэр. Онтон хорох сиргэ бастакы муоһа тостор дииллэр. Онон тэнньэ эмиэ мөккүр бар ханаҕатын хоруйуоххутун сөп бэйэҕит бэйэҕит тус санааҕытын туох диэн ыргытын. Антон дьэ хас биирдии тэрээһин суолталаах түгэн аныгы олох сиэринэн хаартыскаҕа хатанар эбэтэр видеоҕа устан үйэтитиллэр. Маныаха Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуоннарын идэлээх союһун медкиинэ хаартыскаҕа түһэрэр уонна видеоҕа устар дизайн оҥорор оҕолор үлэлэрин туһунан билигин сиһилии көрүөххэйиҥ. Ардыгар буолбаппын бэйэбин Бүтүнүн күрүбүт барытыттан күрүбүт Бүппэтин биһи үөрүүбүт истиҥ сыһыны көрдүүбүт Бу курдук тэтимнээх, көрөргө кэрэхсэбиллээх тэттик видеоматериаллары оҥорон ХИФУ устудьуоннарын идэлээх сойууһун медиакиинэ университет ыытар тэрээһиннэрин сырдатан, чаҕылхай кэрэ түгэннэри үйэтитэр. Уопсайа кииҥҥэ медиа эйгэтигэр бүөһүн алта устудьуон дьарыктанар. Бу ахсаантан аҕыһа видео оҥорор. Олортон биирдэстэрэ үһүс курс устудьуона Айтал Брызгалов. Видео устааһына олоҕун быстыспат аргыһа диэн санаатын үллэстэр. Устарбар мероприятиены барытын устабын. Онно мероприятие үс чаас булаан үс чааһы барытын устабын. Көрөммүн ханнара быдан элбэҕи быдан интэриэһинэй кадрдары монтажтыырбар буллаҕына ыараханытан тутулуктаах. Кылгас видеоны таҥааһыҥҥа биир чаас ирдэнэр, оттон уһун хас да күннээх үлэни үөскэтиэн сөп. Хас биирдии айар киһи бэйэтэ туспа көрүүлээх, буочардаах. Медиа киин активистарын дьоҕурдарын чочуйан мэлдьи араас үөрэхтэри ыыталлар. ХИФУ устудьуоннарын идэлээх сойууһа киини ирдэнэр тэрилинэн хаарскаҕа түһэрэр видеостар аппараттарынан, көмпүүтэрдэринэн хааччыйан оҕолор тугу баҕаралларын айаллар. Историческай факультет иккис кууруһун устудьуона Семен Егоров үөрэҕиттэн иллэҥ кэмин барытын кэриэтэ манна атаарар, сөбүлүүрүнэн хаарскаҕа түһэрэринэн дьарыктанар. Обязанностьтан биһи то в основном туох репортажное фотографирование, туох атын активистары иин уһулабыт, мероприятияларын, хайдах дьалларын, он сразу обработкалаан баран ВК-ҕа таһаарар эбит. Семен үлэлээбитин кэннэ хаартысканан афиша, плакат оҥоруллар буоллаҕына, дьыалаҕа дизайнер ылсар. Медиаинтенсив диэн биһиэхэ тэрээһин ааспыта ноябрьга. Уонна мин биһиги бу дизайнердар, медиацентр ППОС ФУ дизайнердара бу афишаны гыммыппыт уонна то бу уонна Figma диэн приложение барын гыммыппыт. Үчүгэй диэн онлайн-сервис буолан то барыта түргэнник уонна ханнык баар устройствоттан бу үлэлиэххэ. Бастаан идеяны айаллар, онон идеяны компоновкалаан через вот эти хаартыска нөҥүө көрдөрөн афишайын оҥоруохтаахпын. Киһи үчүгүйдүк өйдөөтүн уонна идеяны бэйэтигэр ылыннын гына. Медиа кииҥҥэ билиигин, көрүүгүн, тугу сатыыргын атыттары кытта мэлдьи үллэстэн иһиэхтээххин диэн санаалаах үлэлииллэр. Саҥа кэлбит ыччаты үөрэтэн сөптөөх суолга салайаллар, контент оҥорорго сайдыан баҕалаах университет устудьуоннарыгар медиа киинин аана өрүү аһаҕас. Николай Федоров, Андрей Лазарев, Катерина Азарова, Саҥа күн, Дьокуускай. Наһаа үчүгэй күнү доҕоттор, онтон дьэ биһиги көрөөччүбүт аны кинигэ түһэрэн ыытар көрүөххэйиҥ үрдээч үрдүк быһааран хоруйбуттар. Сахалар итэҕэллэринэн иккис Охоноһойопко олунньу 12 күнүгэр бу уһурлаадьар. Дьыл оҕуһун иккис муоһа тостор диэн бу. Онон махтанабыт маннык көрөөччүлэр эһиги баргыттан көннөрөн үрдээч үрдүк ити бэйэҕит анаҕытын хуруйаргытыгар онтон мин өскө сыыһа эппит буоллахпына бала бакытыгар көрдөһөбүн Уонна ол эрэн үөрэбит сааспыт иһэр, күн уһуур. Россияҕа аҕа дойду көмүскээччилэр Саха сиригэр Ийэ дойдуну көмүскээччилэр онтон Муома оройуонугар дойдуга бэриниилээх буолуу уонна кыайыы сыла чэрчилэринэн Соболоох орто оскуолатыгар спорду Чөл олоҕу пропагандалыыр сыаллаах төрөөбүт дойдуга бэриниилээх буоларга соруктаах уһуйаан иитиллээччилэрин итиэннэ оскуола үөрэнээччилэрин төрөппүттэр кыттыылаах Кеглини охторууга уонна дартска булдьанан ытыыга күрэх буолан ааста. Хаастарынан арахсан кыайыылаахтар таҕыстылар. Манна аҕалар, ийэлэр кыттан күрэҕи өссө киэргэттилэр уонна ытырхаттылар. Николай Владимирович Евдокимов Бэс ыйын 11 күнүгэр 2024 сыллаахха анал байыаннай дьайыыга хорсун уонна дьоруойдуу быһыытын иһин Николай Владимирович Евдокимовка Арассыыйа Федерациятын Дьоруойун наҕараадата туттарыллыбыта. Николай Евдокимов 1992 сыллаахха атырдьах ыйын 23 күнүгэр Красноярскай кыраайга күн сирин көрбүтэ. Орто оскуола тоҕус кылааһын бүтэрэн баран, Ачыннааҕы орто үөрэх кыһатыгар газоэлектросварщик идэтигэр туттарсан киирэр. Үөрэҕин бүтэрэн баран, Саха сиригэр «Алроса» хампаанньаҕа үлэлии кэлэр. 2022 сыл балаҕан ыйыттан анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕа. Хорсун бэргэн ытааччы буоларын туоһутунан хорсунун иһин мэтээлинэн наҕараадаламмыта. Күнү көрөөччүлэрбит, бу үтүө сырда биһиги саҥа кинигэлэр тустарынан кэпсэбит. Анал байыаннай дьайыыга сылдьар олохторун толук буойуттар тустарынан, онтон даҕанатын туох туһунан умсана кинигэ таҕыстай, биһиэхэ сиһилии кэпсии кэллэ. Бу үтүө сырда Симона Томская аҕа дойдуну көмүскээччилэр Художественнай пуонда филиалын халайааччытын холбуйааччы. Үтүө сырданан. Үтүө сырданан. Анал байыаннай дьиэ кыттыылаахтара, кинилэр дьиэ кэргэттэрэ хас да кинигэлэр таҕыста дии, эһиги пуондаҕа үрэхтээн таһаарар. Отон аҕа дойдуну көмүскээччилэр Судаарыстыбаннай пуонда Саха сиринээҕи салаата биһиги буллаҕына оттон биир сүрүннүүр хайысхабытынан бу дойдубут туһугар олохторун олук уурбут уолаттар ааттарын үйэтитиигэ үлэлэһэбит. Ол курдук былаана биһиги бэс ыйын бастакы күнүттэн сүүрбэ сыллаахтан арыллан үлэлии сылдьабыт. Ол тухарыттан биһиги үлэлиирбит тухары тухтары кэпсээннэри хомуйабыт. Бу бэйэтэ уолаттар анал байыаннай дьайыы бэтэрээннэриттэн уонна бу сүтүктээх дьиэ кэргэн чилиэннэриттэн. Холобура бу ахтыы да буоллун, хоһоон да буоллун, кэпсээн да буоллун хомуйаммыт бу биһиги центральнай аппарааппытыгар ыытабыт. Онно былаана ол түмүгүнэн бу 24 сыллаахха үс кинигэ таҕыста. Оттон онтон бу кинигэлэр тустарынан кэпсиир буоллаххына, бастакы кинигэ «Жизнь за други своя» диэн История участников специальной военной операции диэн хэп. Бу былаана кинигэ олунньу ый 24 сыллаахха тахсыбыта. Манна былаан оттон биһиги хаха иһириттэн хомойон уопсайа 11 кэпсээни ыыппыт буоллахпына то хомойуох иһин биирдэ кэпсээн киирбэтэҕэ. Хэп, онтон буллаҕына от ыйыгар бу же 24 сыллаахха Нет уз святее товарищества диэн иккис сборник таххыбыта. Хэп, бу сборникка буллаана биһиги тоҕус сэһэни, кэпсээни, хоһоону хомуйан ыыппыппытыттан икки кэпсээн хаха эриттэн киирдэ. Уопсайа алта үстэн тахса үлэ киирбит, бу биһи центральный аппарааппытыгар, онтон түөрдүн үс үлэ тиһиллэн таҕыста бу кинигэ. Манна буоллаҕына, биһиги тон билигин аатын ааттыырым көҥүллэммэтэ буолуо, бу анал байыаннай дьайыы бэтэрээнэ Татарин диэн позывнойдаах биһи саха сирибит уола кэпсээнэ киирбитэ. Кини буоллаҕына билигин үһүс төгүлүн контракт баттаан добровольһынан анал байыаннай дьайыыга сылдьар. Хэп, кини кэпсээнэ буоллаҕына туох диэн боевой доҕордоох эбит. Хэп, куоска. Бу былаана кинилэр боевой заданиеҕа баран бараннар, куоска оҕотун булан ылан бронежилетин иһигэр уктан бэйэтигэр ылан окуопаҕа илдьэ бараннар иитэннэр доҕор оҥостоннор илдьэ сылдьыбыт куоска оҕотун туһунан. Онтуката былаана били бэйэтин курдук кини эмиэ ранение ылбыт этэ. Барбытын кэнниттэн били туга бүттэҕэ ди контрага. Ол бүппүтүн кэнниттэн бу куоска эмиэ ранение ылан эпэрээссийэлэнэн игин чэ билигин видео сибээһинэн кэпсэтэбит диэн кэлэн презентацияҕа кэпсээбитэ. Бу татарин үчүгэй баайы уол бэйэтэ кэлэн презентациябытыгар Саха сиринээҕи буолбутугар кыттыбыта. Онтон иккис киирбит туох буллаҕына ахтыы биһиги былаана бу ДНР Россия геройун аҕатын ахтыыта Николай Алексеевич Егоров уолун туһунан Дмитрий Егоров Сунтаар туһунан ахтыы киирбитэ «Сердце отца, сердце матери» диэн разделга. Эп ононтон бу биһиги Саха сиригэр октябрь ыйга презентацияларбытыгар Николай Алексеевич сатаан кэлбэтэҕэ. Ол иһин былаана Дмитрий Николаевич бииргэ төрөөбүт убайа Алексей Николаевич кэлэн кыттыбыта. Онон убайын туһунан бу кини хайдах дьоруойдуох тубутун туһунан кэпсээбитэ. Ити барыта бу кинигэҕэ бааллар. Бу иккис кинигэҕэ икки кэпсээн киирбитэ. Бу кинигэлэри буллаҕына, холобура биһиги истээччилэргэ, көрөөччүлэргэ этиэм этэ, биһиги национальнай библиотекабытыгар, музейдарга, библиотека Белинского куорат киэнигэр биһиги биэрбиппит. Кинилэр былааны бу өссө биир кинигэ били национальный фонд диэн хранение угуллубута хас да сылга. Холобура. Тоҕо диэтэргин бу именно хаха иһиттэн төрүттээх биһи биир дойдулаахтарбыт киирбит кэпсээннэрэ бааллар. Э, буттун бу кинигэлэр наһаа үчүгэнник ити оруобуна оруобуна арыйдын аха куоскатенок диэн ити былаана бу маннык хас биирдии кэпсээн уруһуйунан арыалланар онно былаанаттан биһиги бу кинигэни студеннарга ити АГАТУ студеннарыгар да буоллун СУФУ студеннарыгар да буоллун презентациялаабыппыт онно үчүгэй баайытык бу АГАТУ оҕолоругар презентациялардахпын оруобуна бу татаарин видеовизовынан эрийэн оҕолорго бэйэтин эҕэрдэтин тириэрдибитэ, оҕолор үөрбүттэрэ аҕай. Оттон бу кэпсээннэр барыта бастакы сэрэйтэн. Бу анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын бэйэлэрин кэпсээннэрэ бу тухтарын службаларын тухары буолбут дьиннээх түгэннэр була. Дьи дьиннээх түгэннэр ахтыылар уонна булана именно бу табаарыстыы боевой табаарыс диэн тугун кимин туһунан бытта дойдуга бэриниилээх туһунан ийэ ахтылҕанын туһунан аҕа санаатын туһунан түмүллүбүт оҥоһуллубут кинигэлэр. Уну тэттик туохтара эбит бу холобура кэпсээннэр туһуттар ахтылар буллаҕа. Ону былаана тобу кинигэ биһиги судаарыстыбаннай фондабыт Аҕа дойдуну көмүскээччилэр судаарыстыбаннай фондабыт таһаарбыта оҥорон онно под редакцией Захара Прилепина диэн. Захар Прилепин бар билэрбит курдук анал байыаннай дьайыыдан олох үчүгэйдик билэр киһи буоллаҕа дии. Аха. Атын бу маны оскуола үөрэнээччилэригэр кинигэлэри билиһиннэрии буолар дуу? Буолар. Ото диэппитим курдук бу ХИФУ студеннарыгар дии. Эти студеннарга, онтон оскуола оҕолоругар? Оскуола оҕолору өтө хомойуох иһин бу кинигэ 18 плюс диэн били туохтаах аха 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 саһанан хааччахтаах тоҕо диэтэргин. Ото иһин биир. Дьиннээх түгэннэр. Э, онно булан кыра оҕолорго Оҕо уйулҕатыгар аха, пока тоҕус аха, онтон библиотекаларга көрүөххэ сөп. Оннотон бу киэн эйгэҕэ бастакыбытын диэххэ сөп. Бу ахсынньы ыйга хаҥа презентацияламмыта Москва куоракка аха честь наивысшее носить русский мундир диэн сөп. Бу былаанаттан кинигэҕэ ол биэһэн аҕыс кэпсээн киирбит бүтүн Россия үрдүнэн хомуллан төһүстэн тахха үлэ киирбит ол онтон биэһэн аҕыс кэпсээн киирэн автор буллаҕа дии киирбиттэр бу манна буллааныттан биһиги эмиэ биир үөрүүлээх туохтаахпыт сонуннаахпыт манна бу кинигэҕэ биэһэн аҕыс киһи иһигэр бүтүн Россия үрдүнэн буллаажы Евгений Скрябин диэн шаман диэн позывнойдаах биһи биир буойуммут Мистическая война диэн кэпсээнэ киирдэ. Ити эмиэ бэйэтэ туохтаах сылдьар закладкалаах. Ити кылгас кэпсээн эмиэ анал байыаннай дьайыы кэмигэр буолбут түгэн дьикти түгэн туһунан суруйбут. Кини буллаҕына бэйэтэ фельдшер, медигынан сылдьыбыта 2022 сыллаахха. Уоннатан инньэ табаарыстарын кытта биир дьикти түгэҥҥэ түбэспиттэрин ойуулаан, суруйан ыыппытын киллэрбиттэр бу кинигэҕэ. Бу маны барытын холбура атыыга бааллар дуо? Хомойуох иһин бу кинигэлэр атыыга суохтар, тоҕо этэргин бу кинигэ саха сиригэр сүүрбэ штука кэлбитэ. Бу сүүрбэ кинигэ кэлбитин биһиги буллаахта хомурунньуктар булаажы, биһиги булары барытын библиотекаларга, музейдарга уоннатан бэйэбит библиотекатыбыт анаан хааллардыбыт. Оны бу хас биирдии кинигэҕэ сүүрбэли туохтаах ахсааннаах. Сүүрбэли ахсаан эрэ хахайрыгар бар дии, ол ону Аха, хас бу субъект аайы сүүрбэли ахсааннаах бар. Оттон онно буллаана бу татарины көрдөрө тураллар эбит экраҥҥа. Онтон он биһиги Саха сири бэйэбит республиканскай диэххэ биир буллаҕына үөрүүбүт диэн бу национальнай кыһатын айар национальнай кыһатын кытта холбоон аһаҕас литературнай конкурс ыыппыппыт былырыын 24 сыллаахха онно булаата олус элбэх үлэ киирэн биһиги бу маннык чараас да буоллар кинигэ таһаарарга санаммыппыт. Аха, биирэ булаан оттон нууччалыы стойкость куется на севере диэн, онтон биирэ сахалыы тылынан биһигини умнаайаҕыт диэн. Һэ, бу кинигэлэргэ буллаҕына биһиэхэ именно бэйэбит уолаттарбыт кэпсээннэрэ икки тылынан араас-араас кэпсээннэр сөп. Бииригэр сахалыы суруйбут дьон киэнэ сахалыы хомурунньукка киирбиттэрэ, нууччалыы суруйуон баҕарбыттар кэннэ оттон нууччалыыга киирбитэ. Инньэ былаана эмиэ оттон ийэлэр хоһоонноро, кэпсээннэрэ, ахтыылара, уолаттар бэйэлэрэ мүччүргэннээх түгэннэрэ диэххэ диэбит оттон дьикти түгэннэр буллаа диэхин биир. Оннотон олоххо буолбут кэпсээннэрин бу кинигэҕэ тиһэн таһаардыбыт. Бу кинигэлэргэ былаанаттан эбиитин харысхаллар, алгыстар уонна сахалыы ырыа тыллара киирэн сылдьаллар. Барыта били нууччалыы така на реальных историях лаҕажы. Ну бу экраҥҥа оттон тугу көрөҕүт презентация буола турар. Бу презентацияҕа былаана биһиэхэ Петр Петрович Хабаров кэлэн сүрүн герой буолбута, кэпсээбитэ. Бу кини анал байыаннай дьайыы тыылааҕа. Уонна бииргэ төрөөбүт уола быраата бу хомойуох иһинтэн суох буолбут Алексей Коваленко кэлэн кэпсээбиттэрэ. Атын бу мин хуруйан баҕалаахтар, холобура маннык ахтыылаахтар да мин бэйэлэрин дьоннорун тустарынан кэпсээннэрин маннык холобур киллэриэхпин баҕарар булахпына ханна билсэбин оннук кыаллар да эбэтэр олох хайдаҕый төттүгэр Аһаата биһи биллэрин курдук биһиги фондабыт бу анал байыаннай дьайыы бэтэрээннэрин кытта уонна сүтүктээх дьиэ кэргэттэрин кытта онтон үлэлэһэбит сөп. Ол иһин буллаҕына хас биирдии бу биһиэхэ кэлбит киһиэхэ социальный координатор диэн ананар. Кинини кытта бииргэ үлэлэһэр киһи. Ол кини бу социальный координатордар нөҥүө биһиэхэ кэпсээннэрин биэриэхтэрин сөп. Биһи бу кэпсээннэри билигин моһо сылдьабыт. Оннуттан бу Сахабыт сирин культураҕа уонна духовнай сайдыыга министерствотын кытта былааннардаахпыт. Ол иһин онтон үлэлэһэбит ити өттүтүгэр. Үлэ бара турар. Хомуйабыт. Атак биэриэххэ сөп диэхэ. Биэриэххэ сөп. Сөп. Махтал Симона эйиэхэ кэлэн кэпсээбиккэр. Онтон бу кинигэлэри эһиги библиотекаларга тиийэн ааҕыаххытын сөп дии. Онуттан ити былааҥҥа тиийэн барыта олоххо киирдин диэн этэбит. Уонна эйэлээх халлаан баар буоллун бу сиргэ диэн баҕарабыт. Кылгас угуйук саха телевизорыгар арахсымаҥ. Үтүө сарданан, сардаҥа хонуннары салгыыбын. Бүддьүөккэ үөрэнэр медиктарга судаарыстыбаннай эбэтэр чааһынай тэрилтэҕэ үөрэҕи бүтэрбиттэрин кэннэ булгуччу үлэлиири ирдиир буолуохтара. Үөрэҕи бүтэрэн баран хайаан да биир сыл иһигэр үлэ булары ирдиэхтэрэ, үрдүк үөрэҕи бүтэрбиттэр үс сыл, орто анал үөрэҕи бүтэрбиттэр икки сыл үлэлиэхтэрэ. Билигин Саха сиригэр медицина эйгэтигэр кадрдарынан хааччыллыы 78 бырыһыаҥҥа тэҥнэһэр, барыта 5444 быраас үлэлиир. Ордук арктическай оройуоннарга быраастар тиийбэттэрэ бэлиэтэнэр. Чуолаан Абый, Кэбээйи, Орто Халыма уонна Уус Маайа оройуоннарыгар маннык дьаһаныы бу боппуруоһу быһаарыа диэн этэллэр. Промышленнай эйгэҕэ билиини сомсор устудьуоннар, эдэр профессионаллар күрэххэ бэйэлэрин сатабылларын тургуталлар. Тэрээһиҥҥэ барыта биэс орто анал үөрэх кыһатыттан ыччат муһунна, кинилэр биэс компетенциянан киирсэллэр. Мантан биирдэстэрэ синтез уонна минераллары оҥоруу көрүҥ буолар, бэлиэтиир буоллахха тустаах компетенция быйыл бастакытын киирдэ. Эдэр профессионаллар күрэхтэһии үс күн устата ыытыллыа. Заданиябытыгар былана креативный час элемента киллэрэн биэрдибит. Ол эбэтэр үс күннээх күрэхтэһии буолар. Бастакы модульга оҕолор чертежунан үлэлээн бараннар, ол аты кинилэр чертежу сөпкө ааҕан, сөпкө суоттаан, металларын сөпкө барытын араас металл бэриллэр сөп. Кинилэр быланна бүгүн эр буолбакка бу үс күн нар серебронан үлэлиэхтэрэ. Ол онно бэриллэр пластина бэриллэр, проволока бэриллэр уонна трубкалар бэриллэллэр. Ленский столбы национальнай парката киирии билет сыанатын үрдэттэ. Кыһыҥҥы туристическай сезон кулун тутар маҥнайгы күнүгэр сабыллара күүтүллэр саҥа тарыып олунньуйтан саҕалаан киирдэ. Ол курдук Лабыдьа, Уус Буотама, Тукулаан, Кыһыл Элэһин сирдэргэ сылдьыы үс мөһөк солкуобай, онтон Лабыдьа оҥоһуллубут суолунан экскурсия сыаната түөрт мөһөк солкуобайга тэҥнэстэ. Маннык сыана чэпчэтиинэн туһаммат дьоҥҥо үлэлиир. Билигин пааркаҕа хайа уотун элбэттилэр, муус оҥоһуктары, сырылыыр, хаҥкылыыр сирдэри оҥордулар. Анатар буоллахха, ааспыт сылга Ленский столбы пааркатыгар 47 тыһыынчаттан тахса киһи сылдьыбыт. Аҕа дойдуну көмүскээччи күнүн иитинэн Владивосток куоракка бырааһынньыктааҕы кэнсиэрдэр буолан аастылар. Ол курдук Саха сирин ыалдьыттара үс байыаннай чааска Сергеевкаҕа уонна Уссурийскайга кытыннылар. Артыыстар 11 тылынан патриотическай араас ырыаны толордулар, хомуска оонньоотулар. Кэнсиэрдэргэ 300 кэриҥэ киһи сырытта, олор ортолоругар анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара эмиэ бааллар. Бырааһынньыктааҕы дьоро киэһэни оһуокай үҥкүүтүнэн түмүктээтилэр. Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан доҕордоһуу норуотун дьиэтин ыҥырыытынан «Сказочная Камчатка» диэн фестивальга кытта кэлэ таарыйа бу Сергеевка бөһүөлээх, Уссурийскай, онно Камчаткаҕа эмиэ байыаннай чаастарынан кэнсиэртии сылдьабыт. Бэйэбит олохтоох уолаттарбытын сүргэлэрин көтөҕөн, өйдөөн-өйөөн бу туох кэнсиэрдэри оҥоро сылдьабыт, кэрийтэлии сылдьабыт. Бу чааска тахсыахтаах онууммут итинник күҥҥүт стилээх буоллун. Олунньу онус күнүгэр ийэ тылбытын туруулаһар ытык киһибит Михаил Петрович Алексеев Дапсы саҥа кинигэтин биһирэмэ буолан ааста. Тэрээһиҥҥэ биһиги устар бөлөхпүт ыалдьыттаата. Михаил Петрович Алексеев Дапса аатын билбэт саха суоҕа буолуо. Ийэ тылбыт чөл, кини барҕа баайа ыраас буоларын, саха тыла уһуга биллибэт уһун үйэлэнэрин туһугар туруулаһар, көҕүлүүр, иилиир-саҕалыыр ытык киһибит. Төрөөбүт тыл сурук-бичик күнүн көрсө Дапсы бар дьонугар дьоһун бэлэх оҥорон саҥа кинигэтин сүрэхтээтэ. Национальнай библиотека историческай саалатыгар үгүс дьон, биир идэлээхтэрэ, үөлэннээхтэрэ, ыччат дьон тоҕуоруһа оҥоһуннулар. Дапсы бу бэйэтэ чэ маннык саха тылын туһугар улахан боотур курдук кииристэ. Дьиҥэ көрүҥэ маннык намчы, дьэ хаһаамай улахан үөрэхтээх, өйдөөх учуонай киһитэ гынан баран туох эрэ ылыста даҕаны олох иннин хоту барар. Ол онтон биһиэхэ холобур буолар диэн. Кини саха үөрэхтээх киһитэ бары саха тылын туһугар туруулаһыахтаахтар диэн улахан соругу туруорар биһиэхэ. Биһи баланан онтон ааспыт үйэҕэ интеллигенция кырыта хайда эрэ саха тылыттан үөрэхтээхтэр ийэ тылбытыттан тэйиппит курдук буоллахтарына билигин төттөрүтүн үөрэхтээхтэр сахабыт тылын туһугар бу бар дьоммутун ыҥырыахтаахпыт, онон бу суолга үктэннэриэхтээхпит диэн кини ыҥырар. Онон бу Олоҕун тухары, баарын тухары бу курдук биһигини хараанныы, биһиэхэ холобур буола турар киһи Дапсы. Махтал саха омгун аатыттан диэппитин баҕарабыт. Үгүс саха дьоно Михаил Петровиһы биһирэм тыл биэриинэн билэр. Кини бу сахалыы ыраастык сөпкө саҥарыы үгэһин дьоҥҥо-сэргэҕэ сырдатар, көҕүлүүр, тарҕатар биэриини үйэ чиэппэрин устата ыытан кэлбитэ. Ийэ тылбыт инникитин туһугар туруулаһар, дьону-сэргэни түмэр, иилиир-саҕалыыр үгүс хамсааһыннар, уопсастыбаннай түмсүүлэр тэриллиилэригэр уонна таһаарыылаахтык үлэлииллэригэр Михаил Петрович Алексеев-Дапсы сүҥкэн оруоллаах. Биһиги ийэ тыл диэн түмсүүгэ баарбыт. Егор Петрович Жирков халайар биһигини. Ити барыта норуот туһугар, төрөөбүт тыл туһугар, ыччат туһугар буоллаҕа дии. Уонна туох туһугар буолуоҕай? Биир-биэс хаччыта оҕото дьоммут итинник үлэлээн-хамсаан олороллор. Суруйааччылар эмиэ оннук гыналлар. Элбэх түмсүү баар биһиэхэ. Уопсастыбаннай түмсүү тылга даҕаны, итэҕэлгэ даҕаны ити барыта уопсастыба хамсааһына күүһэ буоллаҕа дии. Били сахалыы эттэххинэ норуот күүһэ. Норуот күүһэ улахан дьоммут, күүстээх өйдөөх санаалаах дьоммут маннык холобура бу Дапсы үһүс улахан кинигэтэ. Итигирдик кэлэ турдахта Хомус Уйбаан ыыта олорор. Хомус Уйбаан бэйэтэ эмиэ түһүмэх-түһүмэх наһаа үчүгэй улахан үлэлэри таһааттаата. Ааҕарга наһаа үчүгэй. Уонна олох киһи өйө-санаата сааһыланар. Букатын хонно тураҥҥын били охсуһууга киириэх санаан кэлэр. Тыл билимин кандидата, Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын үтүөлээх үлэһитэ Михаил Петрович Алексеев-Дапсы күн бүгүн да төрөөбүт тыл хараанныыр күүстээх үлэҕэ суолдьут сулус, баараҕай баҕана буолан хас биирдиибитин үрдүккэ сирдиир дьаныардаах үлэ инникигэ дьулуур үтүө холобура. Алексей Борисов, Александр Жуков, Саҥа күн, Дьокуускай. Юрист сүбэтэ биэрии саҥа күн биэриигэ. Рубрика Күндү доҕоттор. Сир учаастагын былдьыахтарын сөп дуо бу туһунан Тихон Дормидонтов эйиэхэ сиһилии кэпсиир. Үтүө сырдынан. Үтүө сырда. Былдьыахтарын хөп дуу, ох дуу, хайдаҕай Ото тускор тухама буоллаххына быдьыы буоллахтара дии. Аха. Үксүн буоллаҕына билигин ити биир кэлим участоктары дальневосточный гектар диэн да биэрии диэн боппуруостары сытыытык турдулар. Ол курдук бии көрөөччүлэр бит эмиэ итиннэ наһаа элбэх боппуруостары биэрэллэр. Аха, Кобра дальневосточный гектар туһунан это кэпсиир буоллахха. Дальневосточный гектар бу киһи Россия уһук илик регионнарыгар хаха сиригэр буолбатах. Бу дьон хири-уоту таҥастыырыгар, хири-уоту туһаҕа таһаарарыгар туһаламмыт биһи дойдубут президенин программата буолар. Бу Дальневосточнай округтарга почти барыларын кэриэтэ үлэлиир Чукоткаҕа тиийэ. Ол курдук биһиги дьоммут даҕаны урукку өбүгэлэрин да сирдэрин, урут олорбут даҕаны сирдэрин, холобура, куорат таһыгар, нэһилиэк таһыгар чугастыы да буоллун, ыраахтыы да буоллун, оттуур да сирдэрин буоллун, балыктыыр да сирдэрин буоллун, сынньанар да сирдэрин буоллун, ото бары ылан олороллор. Ол гынан баран итиннэ эмиэ сокуон ирдиир буоллаҕа дии. Ол курдук ыллым даҕаны умнаҥ ээһэбин, ол чэ буоллун хааллын диэн буолбатах. Ол курдук эһиэхэ буоллаҕына дальневосточный гектар 5 сылга бэриллэр. 5 сылга босхо туһаныыга бэриллэр. Онно эн дьэ араас ону-маны холобура олордуоххун да сөп, холобура сир аһын, сир аһын даҕаны бу бэйэҥ онноор малинаны ухом баҕайы малина уктарын олордоннор дьоннор итинник эмиэ дьаһаналлар эбит, оҕуруот культураларын олордоллор эбит. Ол иһин элбэх итиннэ дьиэ да тутталлар эбит, база да тутталлар эбит. Ити туристическай игин араас кемпиннары, араас дьиэни-уоту туттаннар ото туризмынан эмиэ дьарыктаналлар эбит. Ол гынан баран биир сыл ааспытын кэннэ эн бу учаастак биэрбит тэрилтэҕэр, уоргаҥҥар эн эбэһээт хайдах туһана сылдьаргын, туох үлэлэр хаҕаламмыттарын игин отчуоттуохтааххын. Онтон 5 сыл ааспытын кэннэ бу дальневосточный гектаргын дьэ эн босхо бэйэҥ бас билиигэр ылыаххын сөп. Онтон сир холобура бу ойуур фондатыгар киирэр буоллаҕына чуордун 9 сылга арендаҕа ылыаххын сөп. Дьэ ол 5 сылбытын эн ааспытын кэннэ бу учаастагы Дальневосточный гектара тухамматах боллаххына егиттен дьэ бу быдьыыр бырааптаахтар. Лаата эн сатаан бу бэйэҕэр тускар туһаммаккаҕын учаастакка наадыйбаккын көрдөрөҥҥүн тугу да гымматаххын диэн ото быдьыыр буоллахтара дии. Онтон салгыы кулун тутарыйтан саҥа сокуоннар киирдилэр. Ол курдук эмиэ бу дальневосточный да гектар буолбакка бу любой хири эн ыспыт тохпут, хыбаалка оҥорбут, дьаһамматах, дэлби үүнэн аалбыт, хытыган эрбэһин буолбут участоктарга холобура итиннэ сүрдээх эмиэ билиин кытааттылар. Холобура хокуон ылыллыбытын кэннэ эйиэхэ бэриллэр кыах бу бэйэни көннөрүнэргэ. Көннөрүммэт, туһаммат буоллаххына, холобура государство эмиэ быдьыыр. Тоҕо диэн ити иччитэх турар дьиэлэр, иччитэх турар участоктар игин ото судаарыстыбаҕа туһата да суохтар, дьоҥҥо кутталы да үөскэтиэхтэрин сөп, холор баһаар иҥ буолуон сөп буоллаҕа дии. Ол иһин итинник ото дьаһаналлар. Ол гынан баран бу сылтан үс сыл буолар. Уруккуттан буол, дьаһасыҥҥытыттан дьэ быдьаан киирэн барыахтара диэн буолбатах. Хокуон киирбитин кэннэ үс сылга дьэһиги эһиэхэ кыах бэриллэр бу учаастагы туһаҕа таһаараргытыгар. Онтон итиннэ буоллаҕына эһиги ол гынан баран бу бэрбиэккэ бардаҕына эһиэхэ эбэһээт хэрэтиэхтээхтэр. Учаастагы туттубакка сылдьаҕын дьаһан диэн оччоҕо эн ол тутулуннум уонна бүттэ диэн буолбатах. Эн көннөрүнүөххүн сөп. Быдьыахтарын иннинэ тугу эрэ дьаһаныаххын сөп, хомунуоххун сөп, күрүөйэн хаһаан дьаһаныаххын сөп. Оччоҕо эмиэ быдьаабаттар, устранили диэн. Ол аата суох оҥордулар бу хокуону кэһиини диэн. Ол иһин итинник дьэ бу участоктары гин аны целевой диэн бу. Ол аата тус сыаллаах киһи учаастагылар буоллаҕа дии. Эн холобура дьиэ-уот туттарга индивидуальное жилищное строительство там түөрт этээстээх гостиница туттаххына биллэн турар учаастаккын быдьыыр буоллахтара дии. Дьиэҕин уонна тохсунуоска ыытаннар суох гыналлар буоллаҕа дии. Даача сиригэр автосервис астаххына шиномонтаж астаххына, маҕаһыын да астаххына холобур эти нецелевое использование земельного участка диэнин эмиэ дьэ быдьыахтарын. Ол аата хола дьиэ тутарга намыт учаастакка дьиэ тутуохтааххын, даача сиригэр хынньанар, хайыыр эмиэ дьиэ туттуоххун сөп. Онтон холобура автосервис ити холобура чайной игин кафе гына аһаллар дии. Онно эбэһээт целевой итинник туһуламмыт бэйэтэ учаастак туһааннаах, сыаллаах-соруктаах бэриллэр. Ол иһин онтуккутун тутуһаргытын умнумаҥ. Маны чопчулуохха эрэ атыыласпыт сирбин эмиэ былдьыллар дуу, эбэтэр босхо наммыт сирбин туһанан испэт буоллахпын. Хайдах да буоллун. Атыыласпыт да буол, атыыласпатах да буол, хирит туһамматах, туһаҕа таһаарбатах, ыһыллан-тоҕуллан, хараллыбат буоллаҕына, хайдах даҕаны холобур хулусыга быдьыыллар. Махтал. былдьаабатыннар диэн баҕарабыт. Уонна сөпкө туһанан сири диэн этэбит дии. Хастын ийэ тылбыт күнэ. Аха тылбыт күнүнэн эйигин эҕэрдэлиибин. Махтал. Көрөөччүлэргэ тиэрдиэххин сөп. Эйигин олус диэн күүтэн кэтэһэн көрөллөр. Ото хака тыла сөрүүн сүгэй курдук сүрэҕи быары сөрүүккэ торото баар суох баайбыт буоллаҕа дии. Онон саха тылын туһаныҥ, оҕобуларбутун, дьоммутун-сэргэбитин сахалыы ийэ тылынан кэпсэтэргэ угуйуоххайыҥ уонна бэйэбит эмиэ сахалыы ыраастык саҥарыаххайыҥ диэн ыҥырабын. Махтал эйиэхэ өссө күүтэбит уонна күнү көрөөччүлэрбит эһигини эмиэ эҕэрдэлиибит саха тылын күнүн көрсүөхпүт сарсын онон дьэ ийэ тылбытын харыстыахха. Улуу олоҥхоһут Тимофей Васильевич Захаров Чэбдий дойдутугар эмис нэһилиэгэр 1900 Чээбий 1923 сыллаахха маҥнайгы оскуола арыллыытын иһитиспитэ. Сыл-хонук ааһан билигин оҕолор үрдээх сүрдүк үөрэнэ сылдьаллар, биллэн турар үтүө ыччаттар иитиллэн, үөрэтиллэн, буһан-хатан тахсыбыт сирдэрэ буолар. Онон билигин үлэ күүс-түү оргуйар. Күннүк Урастыырап аатын сүгэр эмис орто оскуолатыгар билигин аҕы Түөрт оҕо үөрэнэр. Оскуолаҕа биһиги биир идэлээхпит Дайа Барашкова ыалдьыттаата. Ону көрүҥ. Владимир Михайлович Новиков күннүк Уурастыырап аатын сүгэр эмиэ орто оскуолата иитии-үөрэтии үлэтигэр туһуламмыт кэрэхсэнэр, эбии дьарыктары тиһигин быспакка ыытар. Оскуола өссө тоҕуһуна сыллар саҕаланыыта уол оҕо кэскилбит, эр киһи эрэлбит диэн программаны ылынан, күн бүгүнүгэр диэри үтүө үгэскэ кубулутан кэлбит. Биһиги оскуолабытыгар уруккаттан бу отучча сылы быһа Төрдүөнчэ сылы чугаһатар систиэмэлээх үлэ барда. Онно бу оҕолор төрүт үгэскэ иитиллэн үөрэнэллэрэ улааталларыттан бу онно хаам сөптөөх уол эбитин оччотооҕу педколлектив ылыммыт соругун баччааҥҥа диэри биһи коллектив, биһи төрөппүт уонна нэһилиэнньэ өйөөһүнүнэн бу үлэ салгыы баран иһэр. Ону таһынан биһиги бу Николай Васильевич Уваров биһиги оччотооҕу кэм Үрүҥ Уолан диэн предмет учуутала билигин кини бочуоттаах ньылаҥҥа олорор. Кини бу тоҕун сыллар ортолоро уолаттарынан атынан айаны төрүттээн үрэххэ таһааттаан оҕолору айылҕаҕа сыһыаран, акка сыһыаран, сылгыны көрүүгэ-истиигэ уонна тыаҕа сылдьыыга тыыннаах хаалар оскуолатын ыытан саҕалаабыта. Ол күн баччааҥҥы диэри билин тэриллэн биһи оҕолорбут эмиэ ол программаны салҕыы бу эт киһирэлбит, уолуга кэскилбит диэн программан хыллата оҕолорбут атынан айанныыллар. Оттон кини туһата диэн, бу айан туһата диэн Бу биир күннээх, биир чаастаах айан буолбатах. Биһиги манна каникулы таба түһэн туһанаммыт бэстии, түөртүү, бэстии, алталыы хонуктаах айаннарына сылдьабыт. Манна акка олорон илистии, тоҥуу, хатыы олус астыналлар. Атын нэһилиэктэринэ сылдьабыт, кэрийэбит. Уонна биһи айаммыт үксүтэ оттон суолу-ииһэ суох ирдэринэн, тыанан, быһалыы иһирдэринэн, үрэхтэринэн өбүгэлэрбит суолларынан айанныы сатыыбыт. Оскуола билигин 84 үөрэнээччилээх. Оҕолор интэриэстэрэ киэҥ. Үөрэҕи таһынан эт-сиин өттүнэн сайдарга туһуламмыт дьарыктарга, итиэннэ айар дьоҕурдарын арыйар куруһуоктарга сөбүлээн сылдьаллар. Ырыа баар, оҕолор элбэх спордунан хайыллар. Арааһынай тустуу, многоборье баар, волейбол баар, сүүрүү уонна ырыа баар, уруһуй игин. Учууталбыт технология учуутала онно дополнительно ким баҕалаах баҕалаах оҕоҕо туох хайыыр. Ол бу тигээһин иҥ хайыыллар. Уонна оҕолор ону хайааннар бэйэлэрэ атыылыыллар бэйэлэригэр хачча оҥостоллор оннук. Ата мин бэйэм сүүрүнэн дьарыктанар этим уонна мин отон национальный многоборьенан дьарыктанабын. Онно республика республика кытааччым сүүрүүгэ призербун оҕолорго. Отон сүүрүүгэ бу оскуола дьарыктанар этим. Бу холобура ол коридорга диэхэ. Улахан саалаҕыт суох Улахан саалбыт ова. Көрдөргө дьарыктанан кириҥин призер буолан Аны кырдык. Отон оскуолабыт отон киэҥ буоларыгар сылаас, холобура отон киэҥ оскуолаҕа киэҥ залга оҕо хайдар булаҕай. Холобура спорт өттүгэр үчүгдүк да үөрэнэр холобура кини томмот булаҕай холобура үөрэнэ олорон оннук аппликация бадатым. Оскуола 1973 сыллаах тутуу буолар. Турбута номнуо биэһин сыл буолла. Инньэ гынан кэм-кэрдии сокуонунан сахсайан, эмэҕирэн, эргэрэн иһэр. Сүүрбэччэ сыллааҕыта кылаата уларыйан капитальнай өрөмүөн ыытыллыбыт. Кыһамньылаах салайааччы итиэннэ оскуола үлэһиттэрин күүстэринэн күн бүгүнүгэр диэри кэккэ өрөмүөннэри ааһан кэллэ. Эргэ батарея сылыппат, бу мас рамкалаах түннүк кырыаран эмиэ оттон барыта бэйэҕит көрөн тураҕыт уонна муоста дьигиһийэн хамныы турар. Оҕолор бу маннык отун усулуобуйаҕа ону ол диэбэккэ кыһамньылаахтык үөрэнэ, онтон иитээччилэр, учууталлар үлэлии-хамныы сырыттахтара. Аты бу кини билигин түннүктэрэ иҥнэрэ баран, истиэнэлэрэ иҥнэрэ бараннар Уонна кыһыҥҥы өттүтүгэр халаас таһаарыыта күүскэ баа тахсар. Ону таһынан оттук системата эмиэ оччотооҕу кэм самотек били система отопление системата онтугата эргэрэн билигин холобура ремонт барар түгэнигэр олус элбэх расходу сүгүөн наада. Той эргин хас биирдии турбата биэһинчэ сылынан түтүр оҥоһуллубут турбата эмэҕирэн били киһи кыайан билигин туппат, эрийбэт, инньэ гынан хылытыы өттүтүгэр ыытар үлэбит уустуктардаах. Ону ааһан ити маарын устубуккут элбэх ветканы ремонт оҥороммут, хас да ветка оҥорбуппут, промывка оҥорбутугар тойтергин биир ветканан промывка оҥорорго сорох батарея хатаан хылытыллыбакка хаалар этэ. Онтон ити веткаларынан араатылаан билин күһүҥҥү өттүтүгэр промывка ыытар буолан арыый даҕаны хылыйан, онтон били коридорбут уонча градус буолар, Кабинеттарбыт 15-20 градус оттон халлаан буолар тымныытыгар оҕолор онноох биһи эмиэ истээх астааннаах онноох оттон бу бүгүн эмиэ оннук туруктаах сылдьабыт. Халлаан билин 104 градус буолла дии. Бу холобура истиэнэлэрбит маннык эмэҕирэннэр бүтэннэр бу холобура бу мас маһынан суох буолан һуллан Маннык бэмэҕинэн бистиэнэлэрбит суллан эрэллэр. Барыта маннык Эмэх туох туруктаах тураллар. Онон биһи хаамай баҕа санаабыт диэн бу оскуола биэһин сыл устата маннык турар кыахтаах буоллаҕына биһи баҕа санаабыт диэн үйэлэргэ турар таас тутуу биһи кэнчээри ыччаппытыгар таас тутуу туруонтан ис сүрэхпититтэн баҕарабыт. Үгүс үтүө дьон үүнэн-үөскээн тахсыбыт түөлбэтигэр, Эмис нэһилиэгэр сырдык, сылаас, саҥа үөрэх-билии кыһата, таас оскуола кэнэҕэски кэлэр ыччат кэскилин түстэһэ дьэндэйиэ диэн эрэнэбит. Дая Барашкова, Арсен Степанов, Саҥа күн, Амма, Эмис. Тымныы оҕуһун бастакы муоһа тостор. Бүгүн олунньу 12 күнүгэр куйуур хаҕаланыан сөп. Итиэннэ сырдык кэм уһуна 9 чаас буолар диэн биһиэхэ көрөөччүбүт бэйэтин санаатын уонна билэрин үллэстэр. Алтача күн оһуохайа биэриини эһиги бу хамсааһыны бырайыагы көрө сылдьар буолуохтааххыт күннүктэр тахсаллар, биэрии тахсар. Ол туһунан бу үтүө сарда кэпсэтэбит. Биһиэхэ бырайыак ааптара Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ Сахаайта Мойтохонова уонна Кынат Белеон уһуйааччыта Кондратий Герасимов ыалдьыттар үтүө сарынан. Күн оһуохайа бырайыак үгүс дьон сэҥээриитин ылар уонна биир бэйэм көрө-көрө олус диэн үөрэбин. Бу оҕолорбутун төрүт дьарыкпытыгар, култуурабытыгар баһахалыы аҥардас дии наһаа астык уопсайынан бырайыак диэн хайҕыыбын бастаан туран эһигини уонна дьэ бу сезоҥҥа туох үлэлэр бардылар баһаалыста кэпсээ. Оттон бу сезоҥҥа олус элбэх үлэ барда урукку дьыллардааҕар. Ол курдук бу бээлэрин илдьэ сылдьар дьиҥнээх оһуокайдьыттар элбэх буоланнар кэлэннэр дьарыктаатылар. Уонна эдэр ыччаттарбыт эмиэ кэлэннэр сүрдээх үчүгэй маастар-кылаастары үөрэттилэр, биэрдилэр оҕолорго. Уонна биир сүрүн хайысхабытынан буоллаҕынан хоһуйууга, ити биһиги улахан болҕомтону хоһуйуур аччыбыт. Биһиги бу дьиҥнээх олоҥхоһуттары аҕаламмыт мастер-класс ыыттардыбыт. Ол аата бу олоҥхо уус-уран тыла, олоҥхону бу идэ гынан илдьэ сылдьар дьоннор бу уус-уран тыл алыбын оҕолорго эттилэр, үөрэттилэр. Мин бэйэбэр буоллаҕынан онно иһиттэрэммин оҕолорго олоҥхо тылын хайдах оһуохайга туттуохха сөбүн эмиэ икки күнү быһа үөрэттибит. Онон били маннык диэн этэр буоллахха, быйыл Сергей Васильевич Мясников онно Афанасий Иванович Ноев кэлэннэр оҕолору кытта балтараа чааһы быһа кэпсэтэн, улахан оҕолорго ити суолта уураннар кэлэннэр оҕолор бу маннык күн оһуокайа бырайыагы өйөөбүт, бу маннык ситиһиилээх, маннык туохтаах сахалыы эйгэҕэ кэлбиттэриттэн астыннылар. Уонна Олег Егорович Колесов кэлбитэ, уонна Олег Олегович Олег Олегович Марков. Марков кэлбиттэрэ. Инньэ гынаннар оҕолор наһаа үөрдүлэр. Онон төрөппүттэр олох төһүү күүстэр, эмиэ үөрэллэр-көтөллөр, көмөлөһөллөр. Уонна киэһэ аайы дьэ концерт боҕото, артыыстар. Уонна биир үөрэрим диэн буоллаҕына миэхэ элбэх киһи суруйар. Ыччат суруйаллар. Биһими үлэлэһиэхпитин баҕардыбыт, наһаа үчүгэй бырайыак, биһими ыллыы барыахпытын баҕарабыт. Сорохтор буона эһиил наставникка миигин ылаар дии суруйаллар игин. Мин эмиэ кыттыахпын баҕарабын. Хайдах гынабыный ону дьээбэлиибин. Аты наставник диэтин диэби. Быйыл дьэ наставниктарга эмиэ болҕомто уурдубут диэн эттим. Болҕомто уурдубут. Ол курдукпунан мин бэйэм маннык үлэни хаҕалыырбар миэхэ наставниктар наһанаадалар этэ. Ол иһин буоллаҕынан билигин ити бастакы сылга холобур күрэх тэрийэммит наставниктары хомуйбут эбит буоллахпытына былырыын баҕалаахтары ылбыппыт. Онтон быйыл буолунан эмиэ биллэрии биэрбэр эмиэ баҕалаахтар бааллар этэ, ол гынан баран географиятын көрдүм. Холобур буоланан нууччалар эттэхэ ханна слабо звено баарынан диэбит курдук сөп. Холобур Чурапчыга, Чурапчыттан биһиэхэ аҕайах хуоҕун да кэриэтэ кыттааччы. Ол иһин бу Чурапчыга үлэлиир уһуйааны ыҥыраммын үлэлэтэ сылдьабын, бу үөрэтэ сылдьабын сөп. Кини буоланнан кэлэн бэйэтэ Нарьяна Федотовна кэлэн хайдах оһуокайы уһуйуохха сөбүй диэҥҥэ бу наставниктартан туох ыла сылдьар. Уонна Намтан, бу Нам улууһуттан эмиэ. мөлтөх этилэр. Ол иһин аны бэйэм эмиэ ыҥыран ылбытым. Онон Вера Прокопьевна кэлэн эмиэ элбэххэ биллим, үөрэнним, маннык уһуйуохха сөп эбит диэн эмиэ дьэ күүс уола сылдьар. Оннуттан бэйэм эмиэ студеннаабыт киһи буоларым быһыытынан маннык бырайыакка үлэлэһиэххэ сөп эбит, уонна студеннары эрдэттэн бэлэмниэххэ сөп эбит диэммин былырыын ити агитилары үлэлэппит буоллахпына, быйыл буолан музыкальный колледж студеннарын ыҥыраммыт наставникка үлэлэтэ сылдьабыт. Ону буну Кондратьев Лютович дол наставниктара халайа сылдьар бэйэтэ. Аха, онуттан оҕолор эмиэ бу студеннар үөрэҕэ сылдьаллар. Наһаа үчүгэй эбит, маннык кыдьык биһи билбэтэх эбиппит, оһуохай арааһа элбэх эбит, оһуохай маннык уһуйуохха сөп эбит. Кыдьык биһиги үлэлии бардахпытына, ону бэйэбитигэр даҕаны маннык наада эбит диэн. Онон эһиил бонон музыкальный колледж Гаврил Колесов аатынан музыкальный колледж кэлэннэр эмиэ эһиил биһиги кытта үлэлээҥ диэн эмиэ дьэ номнуо олох илии тутуһан бардылар. Дьэ үчүгэй. Кынат бөлөҕүн уһуйааччыта Кондратий Герасимов биһиэхэ бар. Кондратий кэпсээ дьэ бөлөҕүн туһунан оҕолор хайдахтарый? Оҕолору буллаҕына быйыл ото этиллибитин курдук географиябыт кэҥээн, оҕолорбут буллаҕына республикабыт араас муннугуттан кэллилэр. Ол курдук буллаҕына Амматтан, Тааттаттан, Кэбээйиттэн, Өлүөхмэттэн итинник курдук сылтан сыл географиябыт кэҥиирэ наһаа үчүгэй. Ону таһынан буллаҕынаттан эттэххэ бу быйылгы наставниктар буллаҕына эмиэ олох сэргэх оҕолор эбит. Оҕолору кытары тэҥҥэ бииргэ ылсан-хапсан үлэлэһэ сылдьаллар. Оннуттан бэйэбит наставниктарбыт буллаҕына кэнники бэйэбит даҕаны оһуохайдыахпыт этэ диэн этэллэр. Мин эмиэ бу истэ олороммун, көрө олороммун олох хайдах эрэ били тугум уһуктар диэн буларый. Иийии, айыан тутуон баҕарар маннык оҕолору көрөн, дии ыччаттары көрөн. Аха, уоннаттан дьүүллүр сүбэни билиһиннэрэххэ уонна бу күн оһуохайын маннык быһаарар булаха. Бу кинилэр бэс чагда оҕо сынньалаҥ киинигэр ыталлар, сынньаналлар, үөрэнэллэр дии. Барыта онно буолар. Онно бээлэрэ буоланнан бу бэс чагдаҕа туга үчүгэй баҕай условиятын наһаа үчүгэй аһыыллар, аһылыктара, хонуктара барыта босхо, баһаатайдар анал маннык үлэлээх, үөрэхтээх баһаатайдар бааллар, ол оҕолору кытта тэҥҥэ үлэлииллэр. Аны буоллаҕынан арааһына тэрээһиннэри барытын тэрийэллэр, куруһуоктар бааллар, онно хүрүнэ эмтэнэллэр, доруобуйаларын бөҕөргөтөллөр. Онтон эбиэт кэнниттэн дьэ бу оһуохайга уһуйуллаллар. Наһаа үчүгэй туустаах иин билэ хос инньэ сылдьыбытын хаһан оҕо сылдьан диэн да үчүгэй чахчы туох киин диэн биһиги этэбит. Уонна это дьүүллүүр сүбэ туһунан. Дьүүллүүр сүбэҕэ оттон үһүс сылын үлэлиир культура колледжын преподавателэ, Саха культура үтүөлээх үлэһитэ Михаил Николаевич Винокуров бар. Онно алгысчыт, оһуокайдьыт, бэйэтэ дьиҥнээх сахалыы тыыннаах оһуокайдьыт Денис Викторович Оконешников бар. Онно Ньурба улууһуттан бу Ньурба улууһун Далбар Хотуна, Дархан оһуокайдьыт, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх этээччитэ, саха үтүөлээх оһуокайдьыт Валентина Егоровна Сухаринова бар. Бырайыакпыт хасыҥаннан? Оо, хасыҥаннан түмүктэнэр, долгуйабыт аҕай. Бары хомойон баҕалаллар бүтэр диэн. Оны долгуйабыт, тойтахына дьэ ким кыайыылаах буоларын билбэппит. Дьэ билиэхпит сарсын биһиги эһигини бу астык бырайыак гынан эҕэрдэлиибит. Онтон кэлэн иһэр хакка тылын ийэ тылбыт күнүнэн эҕэрдэлиибин. Барыта бар булун эһиги олоххутугар диэн этэбит. Ото күн оһуохайын хассын эһиги күн доҕоттор хас чаастан буларый? Алтаны 15 ааһыта. Алтаны 15 ааһыта. Быһа эфиргэ. Көрөрүҥ биһиги ханаалбытыгар онтон көрүөхпүт хайдахтаах курдук биһиги астык чытардаахпытый. Аныгы эфир көрсүөххэ диэри тэҥҥэ буолун.